O te whasisilatu wa toe amatalia nei tau manga al fono au whai tula fono. E more sila fia el pai al maota, o lea wa toe whaarelea le au aunanga il tato system. Me whaponga iai le motu sia whafosei o whaasala launga o tato tau manga. Tato sia ia le alofa o le tua, e whaawa wina o le tato ngā ruenga. O te whamaruru atuai, a maise lava i sui mamalu, sa sau noa le taimi na motu sia ia tato whaasala launga, ona o lo tapu ai mai o utou i tu malo ma ainga. E whatati ese tau manga le fono au whai tu la fono, lo sau noa le fionga le minstar so i fua malo loina, e wha mala malama nisi o mata upu na whea le sau noanga, a le suyus fono mo whale la taimi sa mtau. Tu lai mai lau fionga le minstar mo so i fua malo loina, wha wau lau sau noanga. O te whaftai atu i lau fionga le whongwhtalai mo le awa noa wa toi tu ina mai wha waise mātou whamtalanga. Te tono le ua palenga au le tau tengo le sua i lau fionga. Le foi wa mātou whau i le tau mawhtanga wale le fionga i le pāle mia, ai tai nane sui mamalu le tātou mauta whono nei. Le foi wa sao i alo le tau tenga wā i a whātong sili, tanga luenga taitasi, i a tai nane whaululunga o tātou whalaputonga tū maoti, i a tai nane foi le mamalu o sa mō poto i le foi i tū o le tātou malu. Whaftai atu ai i lau fionga i le whailau tūsi au au, ai tai nane o soa tau mauta whai. Tu sai male ma au ua mawhai foi ana whai al tau mawhtanga al mauta nei. Lau fionga le whongwhtalai e whau au se mātou whamtalanga i le whātau waina o le saunoanga foi a le sui mamalu mai whale la taima samtau e winga i vaenga e tolu lewa mai au no tō lau lau ina vaenga e lua ai se tau whapulopula pēle vaenga muli muli e tu sai lea ma tūlanga i masini mo le whamatoto ma vaenga whapena. Nā ui ai sina mātou whamtalanga o nei whaisina tū ngā o ia foi ngā se upu le atunu au le tauola au le whangota upu le mātou pitonu au e nei au tai au tātou te le mai loa pe o nisi foi o lala mpapa au mai tonu nei mauta tātou te anga i atu lang fō lea. E pau leo se mātou whamtalanga e peo no tau whapulpula atu le tūlanga o loo i ai le pen wha Samoa o loo whaipaanga ai le World Bank mai la tau ia ma nisi fo your donors e feso soani ina ia au le whasoa i nuu taitasi. Ai o le tūlanga maua e leo i ai Samoa e le whauina leo lima sumantasi fono whawai. Wa whai lea maawala e whawhaingo fi ai e le mtanga luenga o soifua maloloina o na au atu i ai le la tōpito la au peila na uto laulauina vai ason te atu nei i le mātou lava i tu malo ua maea na whaiini a onga whapitoa e ala i fō mai mtau soifua mo le whaale leina ma le whaata mai a tili o sui taitasi mai tonu komiti o nuu taitasi mai asfuru ma le lua ia sui taitasi mai le mātou i tu malo mai le whānu whaatele tonu suma le lua leo maea ia fuafuanga. E afua na wisa u whamtalanga o nei tū ngā lava le ngase lea na fasili ai ia le sui mamalu. Ai o nisi nei o awala ina ia mawhai o na tātou mautinoa o tātou nisi e whaititi ai le vaenga lea o whatunga o ma le whaamatoto. O le puipuinga e sili lea lo le tau mwhai e tau tonga fiti. Pei foi no tali mua i se tasi o sui mamalu o le laulau ai lava lo ainga malo ainga mai tātou e ta penai le ola soifua malolo ino ta maititi ina yo o atu talavou o ati le malosi anga ia tu tangata matua o mafai ona fai va atotoa ona ele po na tia le malosi ona o le tūlanga tau mafa o le inu le mafau na tu va tasi lea ona fai titi ai lea o ia ngase ia ma o i le wau tu ai sa whamtalanga e tu sai mawha mai le pipisi ia lea na ta ua e le fionga le sui maru. Iei se vaenga fiau ila whamtalanga on te le whalave i le taimulana saunoanga sa moe mai ei le toa. I le tūlanga lea o wila vidi vai. Na ia ta ua e fo i le NCD. O le matua u whaalua ina lea fuafuanga sili o na maua lunga ma whaingo fie. E le ngata e sefe ai le penisini. Le ngata e sefe ai le ola. Whaititia ai le awhaino le afu le vani monemo.
au ina fo e mau ini so o tanga le lei manisi o lo latou faia le faiva o le faatau le uila vili vai ma vili atu i nei seʻi tau lava i lou afioaga ma lou nuu mae o te matuasa pasapaia ia le auala ua tuuina mai e le afioga le sui mamalu auā e tatau ona matou faaogāina ia lau afioga i le fogafetalai ona faamuta mai lea o se matou tala matou faapea atu faafetaitele mo le avanoa ua tuuina mai i le matagaluega o le soifua malōlōina. Malo whaftai lau whionga ni star so fu malo loina ia leo whafonga mari sui whala tai samtau ia le tele a vaenga a noa le na fe lau saunanga ia leo wha mamala matu la whionga ni star to le mai lau whionga le sui mamalu ia o toi lima vo i o minu te whai mai le saunanga tai lau whionga i whongwhitalai mele sa tau pole ia i ore whaftai lau whionga i le il minister de tari manino mai ya nei vaenga ia sa pole e o mai o matou tei sa fa pe e tu au noa sa noa nga fionga minister la tu tei mi idea ia e fai me fa longo i la o fionga matou sta ia le fai unga la o fionga pe on tu ina mai ona o mai le ai le ta pul fon fa vai o matou tu malo e fa ta lo fa Felo ia tu ila o fionga te fono. Ia fa pe foi de a fionga ile. Le CEO mo tato official fon fa vai, ma lo nga rue. Ia. La o fionga i pan mia. O le asa fa tino a le fina ngalo la o fionga pe ona. E sa no i foi tato fon tanga taruai. Wa Manatua le nei tu malo mal nei nu. O ani pa ia mani mamalu o adi foi mafai pule. Ele no fa matua ia inga ia po afionga i fa longa fa pe foi to nei tu malo. A o mato fa usia fa tuanga na o mai. Sa mato savalia le fono fa vai. Ia mo mato felo i mara fionga te fono. Ia le foi la o mai ona Fola manino le afionga te fono male mato fono fa vai. Ia mesa nau yei le nu male tu malo. Uyo le wo mono mato fa manuia le afionga te fono. O mai terminei lo mato te talo. Ia so swani le nganga le tua. Ia to mai foi manga va ai mai sia o le to fa mamau. Mare utanga mamau e tausia i me ne o nuu i tu malo e o lava ia inga mare fono fa vai o lo le vesi e da tunu fia fa leo foi so mato nga fa ftai de back to school se lau lima full fa ftai tele nisio ne tu malo fa manwie nai ai ole popolenga le mai tau atu e sio atu malo. To tele la toua tarsanga mai fai pule. Ma na ia pe afa pe tai masina masau se lauri masfu. Ia o lui tau na va tu pe malo. A o se tu la lole al fai pule. Ia o tala masani a foi. A wale ave ai tangata e a o tangata e fangote na mo pe ia so uma. Papena se langona e ta ua tai di masfulu maua ai pe o se fautuanga na tu atu pe i le malo ia si la to ai mole ka nga i le lumanai ma ua foi le tu foi no se la di masfulu to tele ya fie foi man tu malo to tele tu malo ma wen mele ole le saini fa lua ia lo pe foi ni se saini fa tolu se la lima sfu ono mana tua le ta u ta to por kala me voi le national IDs mai mau pe na wa mai an fa tino ta to por kala menna se manue de ia se tulanga fa pe ari ai mai e foi ona moli mawina ile le stala fenga palota ia le foi sa Maua i foi la tau fa rua na lesta. E sa fa pe foi la te lese le sona mai na.
mea na tupu. Ia le whi o ai i le tufanga o le se lau 5 o toi aria ai mai foi. Le whi whanongalongo atu i le whainga tā o na tufa o se 10 miliona sa fata. Ia tasi rea vaenga tā ua tele o te tualalo atu ai i le malo. Ia se sila ane le tātou pokalami tā ua lea. E ta tau ana wha uma i se taimi na tamai ma se taimi vave. O pa uma o lalo tātou o loa ame i fafo. Ai tasi le vaenga tā ua o le tamu whele malo i una i atu i tua i fon wha vai. A tono e tari e fo ia le mele sa sao no manino e le fionga minsta o se fu malo loina. Ua tango tā atu niu mfangu vai lo apa inu mafangu ingu. A ole fautuanga nei tu malo. Mana ia e toi whailipo nesi lea ta wala atu fon wha vai. O na ida malo le tunu e o toi koko le niu, le koko, e o a foi i maumanga. A whaile whaingana. Le lope umane se 2 tausanga po nei foi paia inga 5 tausanga. O toi wha so po lia uma o tātou lau ele. I le niu, ma le koko. Ia ona tari e leo le mele sa uno ere fionga minsta. E alan taun tari niu. Ia o le lava o le sapalai o le niu. O le tūlanga i le OGG. Ia telefoi niso whawhita auri o le whalongolongo atu iai. Ae o le mori maua se o mātou foi tūmaro. Ua a matauna leile feso ta inga le pule aonga ma le komiti o aonga. Ua matauna ona le lo tonu po ai e raninga le OGG le e foringa mai o le awa lu sa ai o le pule aonga. Awa le se feso ta inga ma le komiti o aonga. Pe pa wale me le feso ta mai ai pe a o le temi e mo mia ai se leni e whaatino isi mana onga o le aonga e se mai i mea ia watu e whaonga e le OGG. To e 2 minute le sui o sa no. Te le role o le whawhita audi. A o le whautuanga nei tu malo. E le fau le mea lea. A le work se mea. Au fionga i whangar whana. Ia, malia le sui o sa no lo tu i mai le whau la via whale ata tolu. Ia lau fionga man whala lava ona matau ina o te le taimu sui o piu o whala lawe fo le tātou paua matulanga whapena. Talo tuai pa o sina 5 minute si fa o matuai. So se fulu ana pe pai tuai man whala lava. Ia, awale atu matangi whale ata o le alawe whaso o saunoanga vol saunoanga wha ma lava yasu. Alua tuai maritai au nei, ia lela atu e rua tu maleo. Ia, o wha popo le 2 minute o sui na wha ile o minute. Wha o mai lau 2 minute mar wha loar. Tai lau e whionga i whongwhitanai. Wha o matu se tala i le. Wa inga le antau mwhai atu ai. O le whawhita auri le maasani o na mai tau. A le work se mea. Mo tātou o to e sui a to le structure. To e sui le process. A le vesiti. La mea le sui e tangata e whaatinoa ngā ruanga. E whaingofi atu le sui o tangata. E a whai wa le o na whaatino se awa unanga na amatu e whaatino. Ua mafu ai whawhita au de peona iai. O tua lalo na e tua atu le malo. Le fwe tele a matanga ruanga le malo o lo a whaina i na ngase lea. O le umo na sui atu i o. To e sui mai i. Ia to e voleta usanga to e sui i o. Ia o se whautuanga na atu i taftafa le malo. Ia le anga ua umalo taimi. A iere manatu e. O le tūlanga maasane ale whaina i tusi ma mori atu i a whionga i minsta. Ia a whai wale mawhiona mawale a wanoa e. Wha leo to ele te leo. O mana onga whai ma whawhita ule nei tu malo. Ia nawa matau na tusi ma abatu i a toa whionga i minsta. Ia tautua na ma auto. Ia sila alofa ane i tarusanga nei tu malo. Ia na wha umatu leo se tala. I le whionga i le minsta o tupe ma leo whainga ruenga al malo. I whaururunga o mtanga ruenga mwha la poptonga. Ia
a fai wale maua ato atu le tupe sa o tau tā sanga mai ai. Ia tō wha marie ma utanga marie. Tō wha whonga meo le tau wha soa soa le tātou ta maua inga. A o le tua lalo. Ia sana iange ai o le tai. Wha tino le au nanga wari tau tua ina o se o tātou atunu. O le whautuanga fo le malo. Ia alo whangia le au whainga ruenga le malo. E ala foi ona turai me fe se senga ida ufainga ruenga ma afionga fe minsta tulo ia olele taria leleo o fautuanga la ufainga ruenga lo watu a elo tatunung e anga sa o no fo no fona o le ta ua ia lo to fautuanga ave malo awa o to vai malima fai le fautuanga e pito sili ona lelei ma le to tatununga e au sia e o tātou atunu le au au nanga e tatau na iai melea ia whamanuia tele le atua whamanuia le atua e lau a whionga e le whomfitalai ia whapea foi le pa ia mawalunga o le malo ia mawhai pule o mone mauta whamanuia le atua i se utu malo whawhongwhonga mai ia mauso mātou malo si e so ni atua i tātou ngā luenga ma le ngang whaaloalo Whamalo sau noa sui mamalu i whala time sam tau ia le ma watu matua wha mau le lalo le fionga le minsta o tina amta mai ta ia tina unu maanga sotai lo finangalo si taimi ia one toi fola mai foi leo nisi vaenga whamalo sauni whamalo fola le ne yaso ia o lo tua tu pele avanoa mo sisi sui e fia sau noa le tatu talafat tau o tu Reo fionga fufutalai. ia o le mai tau watu leua tulai mai le fionga le minsta langolango o le soifua malo loina ia o sui foi o vai singano lua ia tulai mai sau no Paftai lau o fionga le fonga fitalai le fonga le mota e no fonofoa ma tutoa ma fai tau ngalu mai tau foi puno le savili ma apo foi upo la unga fa longo ma le tutoa le mata ngofie o le fasoa saunoanga sui mamalu o le palemene ese atanga ese foi anga o le siva ai monia upo le atunu lau o le fiso lau o le tolo e ala tasi le maunga olo lau o fionga le fongfetalai o lea ua maea ona e tapui le langisa ma le langitapu o le atua le taiau o sola Wa mai a foi ona e toto le niu tuaoi. Ma e tapu e le tamu te vau. Ma sa le aveo. Ma e si i le taulanga pa ia e le maungaloa. E a samo. Le ua talinga lala. A le ua whaalanu ma ave ave. E whaalanu ai le ngā lala o le pāle mene mamalu o Samoa. E whaalanu ai le ngā lala o le malotu to tasi o Samoa. E whaalanu ai le ngā lala o le au whaingaluenga o le au tautua o Samoa. Ai a le whaafonga tāpuai. I whata whai taulanga e fia. I le au osi taulanga pa ia. Ai a le pa ia o Samoa. Ai tau malele ma ai tau malae ma Samoa ua poto. Lau whionga le whong whatalai. O tai au whapenei e whao Sofia mo e aluanga. Awai, tele a tai au e le lau tai au. E tele fo iaso e le lau aso. Awai whe mai o le aso o le mata inga tila a le aso fo i o le filinga afa. E whe mai fo i o tai au e tu sipa ai le aniva. A tai au fo i e oli liva. Pea whatauata le la ma le masina. E whapopo fo i naso ua. O aso sa vavau. O aso le fefuli tuai. A o aso ia o le luitau. A e le tu ua aso folau. O aso ia e ami ai. Le whaatonu la o le matangisa. E tātou te folau ai le peau langatila. Ma le peau fatisina.
O le nei la tai au, e le whaititia le vi inga o le tua. O na pa ia mo na mamalu, e ta oto lava i le inga sa le vi, o ta masa le tala le lei, e whaanono manu le au ma le po, ta pua ia o tātou whaiva, o tātou whātau waa, mo tātou wala wina. Ngonga la mamalu o le tua tamā, o le tua le alo, o le tua le nganga pa ia, i le langi sa o le tua. Manatu fo i le nei tai au la ua whionga le whangwhetalai. O te mana tua ai, le tala e whai lo no. Mai o le tala e le fono maitua sa taua. Wha mai a whesita e le fono o le maa o le lunga loa. E fono tau ave le sami. E fono tau ave le tua sivi. E fono tau ave iao le langi. Ai a olo na fonoa malongoa le lai o ila mutu. O na fono le i fau papa ma fanua li o le malai fono. Ai tali le pola sisi le lunga i longa nai. Fai mai e ola ai le panguta tu lou. O tai au fa penei o lea sa fesita i le mota fa tau ave o tia fau. Sa fesita i le malae tia fau tau ave siu fai tatoa le pea ma vai tangutu. E fio ai le fionga le tupufia e whamuina. Sa fesita i le malae fono tau ave ai tia fau. I le malae o tui savalalo. O tua o sinave mauru mo to tua. Ia o tua fo i o vaiala lalo nea ma malae. A lea ua toi maau le toloa ilo na vai. O lea ua tātou umu fono tala. I le malae o tia fau. O le malae o le wha utu ngā tangi. O le malae na utu ai lo i mata malingi o tātou tua ua wha ilangi le folaunga. O tai ao na tutulu ai le afu saa ma le afu sina. A o le tai ao foi. E le mawhai o na ngalo na utu ai le toto masaa. Ma e longo whaatangi ao ai le malae o tia whau le alanga a le tama ainga. Tupua tama sese le alofi le tolu. E whapea Samoa fifi le mu. Ia avea lo toto masaa. E whai mo si taulanga mo Samoa. O le whiau tā ua nā o le nei aso. Ia tātou mana tua. O lalo na sa ili ai malo o leo a tātou manuia ai. O le loto maua lalo. O le afionga le tama ainga. Leo a tātou o ai whalaseu masato sa ai maa malie. O le wha manatu nā. O tātou tua a lele wala lango mai te sā mo tātou. La ua whionga le whangwhetalai. E le ngalo fo ia fia e siona vao. I le nei aso. E fau le urufale. E fau fo i le tūtū. A mātou manisi o sui. E mā fau e le whaingo fie. Le mātou tau wala mai. O mātou e fau te tono le pale mene mamalu. A le wala na asanga tā e tua a. Tā pena ia na nafi mo nei. E tā pena i nei mo a tai ao. E mana tua le nei tai ao. So mātou tamā. O le ulua i tia na wha lele vai singano lua i te tonu. O le pāle mene ma le whono uso ti whau. I le tasi iwa o no lua. Ma tua atu maluma mai. No mātou tamā i al sa te le rapi wa ai. Mua. O tapu sa te le rapi wa ai. E le ngalo le tamā. Na i ualo na ola. I le fono usu. Ale parlemento.
E le ngalo fo ile tama ia le fua le ana. Tasi o toa manu manu. Sa so so ele no foa. Ua fai langi le tuli ngasi. E le ngalo fo ile tama ia tapu sa tele mauteni e sera. Ua lango mai tia sa. E le ngalo fo ile fionga ia valasi. O le fo i sa tu mo i matangi olo. Matau ave le fo le mato i tu malo. Lea ua malo lo manu malo. Whawhitai valasi i lau tautua. Whawhitai le toa. Lau a whionga le fong whetalai. Na so o a le whau ma le whau. Ina ua pale mai alo whaasino lo matou tama. Le whetalainga ia le lunga. Severo pati. Va ai. Ma le whetalainga ia motopoa a tokta ai soli va ai. Leo o mai le nei tai au, ma le nei taipi. Wa pale mai so whatau wa, whanau o whanau. I ia le atua. Lau whionga fong whetalai. Si o tai au whape nei, e le ai a, sesi e le fia whale le furu ai. I to tonu le pale mene, a maisi le maota tia whau. Ai ai le tali tonunga, ua mawai atu wasa. Wa uma o na whailo le atu mua i siu whai tutoa le pēr mawai tangutu. Ai popo e foi. Nei avea le naunau i le laua manu. Ai ngalo ai le whaamuli o atu. Le tapo inga maua sio i tū malo. Le paia maualunga ia te oe vai singano lua ma le wha le tolu. Whangasā, vai muli, sa taua, papa, leo te lenga ia te oe sa taua o le au mamala. Le paia i ainga, le paia i tapa au, le mamalu ia o tou le nofo ato, utu ma whai tau, mani noa ma au mua ma le nofo i tu ainga, le wha ma lau whetalainga le lunga o le ingoa le nu, o le whetalainga tutasi. E manatu fo i le taofi, le i avea fo i le naunau, ai mea ane ua melea le to e lau. O na le ese lea, ma le lau taamu na salu vale e a opo. Ai se ianga tonu, se manatu au se langona, a wale au ngā ute, e le wha moe moe, o le tala le tupe, lua olu ono, lua olu fitu. O pa ia la masa le avea o Samoa la ua fionga. E ta oto lava i le matawhanua i malai tele. Malai ta funa i malai ta waitu, malai ta utangata. Malai ta toa malai le niniva, le fale niusa, ma malai o le aava. E fio ai le tui manua, na velo ai le tia mawalunga e whaifo i pule, i fili ma pule tu. I le mea lo iai fo i le ala taua. Whale moa ma whatotoa, ma si ua save ma whanua li. Whau papa whale tangaloa, matia i tu au. Fili ma pule tu una tau wilo ai manua malo. Ngonga ma malu ia. I ulupanga e ta oto ai tia atu ulatoa. Ai maise, toto au ma toto uli o toto sina, le whale upolu o to finga. O le lato unafa tausi lea. Ai taua no u whātulo watu, langa whaingatā, le tā whatolu whātaua ngai o le malo. Tu lou lau a fionga le au mamalu o le malo. Lau a fionga le tuia ana, tui ma le lifano va le toa sua lau vi le lua. Malo masiofo. O lau a fionga le tā maainga, a sa tuala, ainga sa taulangi ingo mawainga ma inga tau ana. E pola pui oe, ale pia ma le toa iwa, la au na fausia, ma le mamalu le falea ana. Tu launa, a fionga i sui au, o sui o le fono sui tufia. Lau a fionga e le tui atua, tupu o la efi ma le masiofo. O oe o le palemia malolo manu malo. O oe o le ao le malo malolo manu malo.
O le tama la inga sa tupua la inga sa valasi ma la inga sa whenunui vao. E pola pui pui oe o te whai. E to ono sau whainga. Ia e tainane to o lalonga fofua. Ao atua uso atua, iu atua. Atua uliuli atua, whawono atua le whainga. Tulauna oe le mali toa. E te fio e lo fala na fola loa, malo no foa vai lo loa, malo tala na atoa. O e le tama le fale tu masanga. A inga sa mali toa, ma inga sa tunu mafono. I tu tolo sanganga fale ono le tinganga fale ata, ma le ngafa tausi oe, le va tau tailua ya matangi, matui sa mau. Mamalu le toa fitu, le va ngana tu la fale. Tu launa oe la ulu, malo masiofo. O le tama sa le valasi, o le tama fo ia sa le mulianga. E tausi fo ia sa fune ma tau lau niu ma sa le mulianga o fale o polu e tofinga. Tu launa la ua fionga i le pale mia o le malotu do tasya Samoa. Fai mai le pese, ale mato i tu malo e le sisinga fua. O oe o le maa na tu la fo ina, a ua fai ma maa tulimani. A le maua na i tamama tina ma tutua o le afio anga o le vaisingano lua. O oe lava na fili mai, o le tama o le mavaenga o le papa o le whaatolo ngā tama. Malo le pale, malo le whaatotoa. Tulona la ua fiongai, le sui pale mia. La ua fionga mulipola na rosa. Le pa ia mawalunga le kapeneta, sui mamalu o minista. Aia minista langolango. Tulona la ua fionga le fonga fitalai, o le mota. Tulou o sa le avea, ma o mamalu e leto e sea. Tulona le nei pa le mene mamalu. Tulona la ua fionga le taitai o le tuangai. La ua fionga le alo le maliatoa tulepa. Le lala malae o le tama punefu fatialofa. Ma au elua. O le pale mia malolo manu malo. Malo soa tau. O le amomua le tui atua. Masui mamalu le nai tu vai. Tulona le fionga i le sao fapito. O le sao papa, le sao fale naoti, a la falafa tuna. O fia mea le tui atua. Ia masui mamalu fo i o le tu vai. O faipule tutotasi. Ona whapele se tala. Ia se iafea nea se i fai se manatu. I le aunga fo i ma le wha moe moe o le nei whana usu. La ua fionga al fong fetalai. Et mua o na tala noa ma whaasoa. Ma tamali i a mai se fo i le au lau au sina o le mato i tū malo. E tau apo mai ai se langona ma se manatu. E wha leo e tonu o le whana usu. O le tala to i ina malo matua. Motu pua. Na lo walu e whailau wha fetai. Whailau wha malo. Toi wha manatu tato talo sanga tu ua. Ia ma ave se wha manuia. Ma se whautuanga. Pau ale nā. O le ala nā e vea ai le leo wha tau waa. E whai o i mafonga tau moli o le mātou foi i tu malo. Tono le nei whana usu. E po mole to le nga whaftai la ua fionga i le minista o tupe. O lo so atau le fionga le sui minista. Ia le ngata i lea o pulisili le matanga luenga ma le mamalu le pulenga, mamalu le ufainga luenga. Ia matala e fia o lo whapena o na tua iai le matanga luenga o tupe. A wafo i le wha moe le tala le tupe. Ma lo le lufi lima le lei. O le mea moni walava ale aso na e malele ai ma whaafafonga ai Samoa i lau launga le whaamtalaina o le tala tupe lua ono lua o lua fitu ma tua mala malama atoa le mato i tu malo e se foi le ata mamai o to ina ma lau matua
Pesili atu ese meo tau le malamai. Whelai matu poa le ai. Matua manino a. Manino le whalongo. Le fu manino le whaitau. E ui ia nai swinga laiti. E fitu na ina fo yo le muni au. Ave le wha mua ai. Ia tina e tau na wha mausali. Ia ai nai manino lava. O le ala nai le mawhai ai. O na la loa se whamtalanga e li whapai atu se le nganga whawhitai. Whawhitai fo i mitanga luenga ia e ngafa ma le hauina fo i o tupe al tatu atunu. O ale mea monu. Ana le i mitanga luenga lea. Ia. Whainga tā fo i o na whailinga luenga ala ua fionga ma lau mitanga luenga. Ia le a fio atu le fionga le minista o tupe maua. A fionga fo il minista o tiute. Tui sa mau ma le fitalainga ia tui sa vailuu. Ma lo o lua nei o le puna oa. Puna oa e whaatumu ai le tuunga oa a la fionga i le minista o tupe. Ia le ngata i lea, iai maisi matanga luenga le iai. Matanga luenga whaatoanga, ia mai se fo le turisi. Talainga poi po le sunga le tuitui na to tele. E wha moe tele le tātou malo. I le tau whasa saa ma le whautautanga mamao. E tau te tāpe naina. E ao mai ai. Ia le tamao ainga. E mawhai e o na whaatino fuwhanga whai o se tātou atinu. Malo whawhitai. E le whaangaloina fo i sa mātou i tū malo sa mātou whawhitai. I lau fionga i le minista o talonga malo soa. Fionga le sui minista. O lua nei na whiangai fo i ma le komiti o le sisinga fua. Ia e whapena fo i le fionga le paramia. Ono se furu wha tau sanga. E le i wala uina lava vai singano lua i se sisinga fua. Na iai sisinga fua no mai i vai singano lua. A no mai ala tau. No mai ala tau. Le se wala ulia. Lala na sau e le matu pese. O le mea ea o mātou ni tangata ese. Ai o le sila le atunu o le vaisingano lua e pito fiti, pito tonga to e pito Samoa. Ua whapea ina whaatua na i mātou. Ia e uilea, whawhetai ua tū lai mai ila ua whionga o tu tau o tu i fiti ilo uso. Ma e tō mai le pule, le ana o mai ai ma masi i mai le whalasi inga tālo i tū malo. E leto e ngalo. E matautia le nei wha moe sa whatino. Ma lo fo le tāpena. Ia, e le leia le so tulu o se whawhetai. Na ea fio i o taftafa le fionga i le ngaftasi. Lau a fionga le minista o whatoanga. Ia, o te tali tonu o lo i ai fo i nai talo sanga tu ua mai le tātou fono o talo le tupe ua tuanai. Whawhetai o lena ma ua sa e o atu. Se tau wa aile me whatu e le matou wafu o matou wa whangota. E sila fia fo i e lau fionga, ma le mamalo le tatou malo, tele i o wa whangota le matou nu. Tasi le me ta mao a inga ai le vaisingano lua, o le tūlanga i whainga whaiva. Ia te talo atu i lau fionga. O le me sili ni tā ua o no lea o a manongi o lolo, matou nei fau mai tonu le mota. Ia matau pue po a whainga whawai le tatou malo, mai se fole tatou palimene. Lea la ua mautinoa. E te tau au na watu alo ia se tusi, talo sanga. E wha mauna. Ona sa manatu le nei tu, ai wha maua i nei palimene, ona momoli atuela i o matou talo sanga. Ai ui lea, tai au o atu talo sanga ia e toe wha mautu atu matou talo sanga tu ua i lau fionga. Ia, na te talo tui foi se maketi ia se maketi foi o whatoanga. Lau fionga whong whetalai. O moe mitinga ia o le vaisingano lua i le mato i tumalo tele. A mata mai lava i whale lima. Se ipa ia a sau po matia i tu au. E whai tumalo whapalota. Vaisingano muamua. Lo tu lai mai le mato utamai a amituanai. O filima pule tu,
o fale alupo o tula I mai ai le tua fine matua ia ai au tima e matua la tima le matu whanaunga o na so o ela ia o le ala taua le whetalainga ia te tole ia la fionga ia te tu ave ia ai la ititi ia mo tupua o le ala na o lima mawai ia ia tau alolofa mai le wi a o moe mitinga le tu malo la fionga tasi le ai tu malo tele wao o vai singa no lua e mo ilava ai ma to tele manatu ana o matou manatu ai fa ola le matou tu malo tele wa a matou tu fatas e mauti noe vave ia o na matou sapi manuia tele o a sau i le matou miti o na e tu ele industrial area fa te le matou korisi to e fai le leile matou malava le lai le leile malava le ai mana ia fa international fa pena foi le matou wafu a to mai tau le wafu ma le tūlanga e tū ai a sau i le si o savai e fai ngofie le taulai uma mai o atu nuu e o lo fa pena o na li o li oa Samoa a o foi na taamilo e toi alu tu e fiti po Tonga po Niue po New Zealand ele a toa se fitu pe valu maila e taamilo ele tolo o na alu le tua o le nau na alvaisinga no lua ia industrial area sau le tele o fanua le malo e mawhaina whaatino i so se atina el malo ele aia masesi fa lave e watu foi le mato i tu malo vaisinga no momo vaisinga no lua fale alupo ma le ala taua e o pongi me fai el malo e fai o vaisinga no lua o le town center le amatou wa center ia vaisinga no ile alu le ia sau ma le alu le o le ala taua e fia tu ina ia telefo yo mtanga luenga e whaafengo fie mo fe malanga inga fo yo le la fo I fai tu ia matua ise matou maketia ia ma maketi fo yo fu fale langa o fatoanga o fale alupo melo ia le fionga ia e au le o tou whaafonga o pisa e au I sua malia o le moli le matou I tu malo e iai le tala tu o le moli e iai fo le ngafo le moli e se taimi a mo so o avanoa wo iai se tala ai o le miti mo fale alupo o le matou tourism sector I ma le sports sector ma tautia I o le malae lau o mana tapena e fale alupo e mawhai fo I o na whai na se matou fale whai I se la o le sros ia wataina tapena po anisi o loa taua e whai o na whatinol I le tamau a inga lo mau e matou I tu malo o le koko o le popo o le ava o le talo tamu e le ia se tu malo e tu sal tamu per tamu o le matou I tu malo mata me e fale lima tau ia sau te le ia o le tamau a inga e mawhai o na ngaosi mai nisi o loa e so soani I le tatou atunu a le miti mo le ala taua le tu ai na se la o le universite ia te talo to I la uafionga I le minista o aonga la uafionga la au na fausia ia e a wha au le tofa na ua wha alongo la whaila la universite salonga e a pe a watu le School of Technology tuai a matou o le taua la uafionga o le maua e le whanau o avanoa nei o a pei o trades o mea ia ua sili o na momia le vaitau nei o tangata fai eletise fai wila insinia o palama e foi lona taua I whanau ia o I fafu wa watu ma latou agavaa ia e ono siitia ai o latou totogi ae a watu e leini agavaa ia e o e tau le apu e o e tau le moli e o e vele strawberry ai a o la manga va ia la ufionga e ono si tia o la tototongi o la watu nei fa ngai nisi vai nga ta wa o ia tunu ifafo wa taule any trades wale ai manisi e fia o e pala ia ale ai trades ia le lo pe fa fia na fa o trades for you no
tapena le tatou faamoemoe lena faaletonu anei a leʻi latou ia na tatou nofonofo ae le ilopo ai faina le fai lala na miti ai le vaisigano lua i se aʻoga o le School of Technology e tui i le alataua ia matu ai nā se matou export sector ioe ona la agaʻi uma i ai e alu atu le tamaoaiga i a sau vaisigano muamua ma lua ma matou uma fai e aeau le research ia uma ave i o ia le alataua ia taitu ave ia ona tapena le taitu ave ia ae export i fafo a matou galulue faatasi faapea e vave na manuia le matou tumilaga e motu ese a matou lo feoga le fogafetalai Toe 5 minute le sui o a saunoa. fai nei e fiasifi a le tagata latou ia talofa Au feonga, o fetalai. Ia, o leo lo tūlai mai whau la vea lisi vai singano numere tas. Se me fia whasao po se me fia whamamala me lisi o usi. Sanga malanga nga whaaloalo. E mwhaina whapopo nisi minute o le wi. Whamole mole. Mana ia le wholesanga le wi. Malanga nga whaaloalo. Ia, le lei. Manatu o leo wha uma mai wa len sa unore sui ngā le nganga whaftai ia. Ia ona manatu lea. Ia, wha uma mai le 5 minute muli muli o vai singano numere lua. Whamon mole. Whaftai siu tawā mtuanai. Ia, malo, ile ae we whafunga atu na le 5 minute. Ia, ai uilea, wao ngā fo le tua mtuanai. Ia, la whatea lai si vaenga ia, la tonu nao malmalama lau fionga. Ai si ave asa utu alalo le fionga ia mtuanai. Wha malulu atu i lau fionga i sui mamalu. Tūlanga fo isa e saunoa ai le sunga i le lifo mai. A tonu tasi le vaenga na mafua i no utalsanga lau fionga fungfetalai. I le tāu o le lua o fo mai i whalemai i whaitu malo. Mana tua fo i o au nanga nei e sa o le lei. O le au nanga nei e sulo tual tangata o le fiola. E mafua o na alu tangata le whalemai. E iai le mea ua fia mapu iai le tinga. Ai e te tau fo i o na tātou sila. Ma tātou tangtangai. Ia o tangata ola fo i e whainga luenga le whalemai. O fo mai tau si mai. E le lava wā fo. Ai tā ua i o le whautuanga. E tā ua le whautuanga. Langa e sa o le leila fionga i am tuanai. E iai a tangata e whapena. Ai mafua. A whai e le lei le tāpenanga o le tangata mai lona ainga. Longa winga e whapena e mafua i o na whapena le ngaluenga. A o le situ. Lau a fionga fungfetalai. Se iai o lau tali tonunga. E manai ato o lua e whaisifi. Na luatu leo le mai e wa aile ato o toa le lei le malosi o le mafaufau. Le mawhai o na tu sese i e fuala au e le mawhai fo i o na tu sese le mai. O na lai ato o toa le malosi. Ia malolo le a sau le sifo mai. O le fo o whaalongolongo ma o teilo fo i leanga o le mamatanga luenga ma le fionga le minista. Whawhetai wa au au. E se le leo le minista. Oi. O le minista ni o wa au. Ia leo se upo se luatu. E se le lei o le whaatinoino o mātou ngaluenga. E tali fo i mana ongo tangata. Ia o isi ma talo sanga ia la tapena atu. Ia la tatia. Ma te talitala noa ia ma ua. Ai tau ana wha leo atu. I wha pēle mato i tu malo. Ia la le na lele. Nofo ma. Ai le o ia i se tala i le vaenga leo se fu malo ina. A whai o whaafufonga mai le mato whale mai. Ta ua le whautuanga. Leanga o lea sa tupu i la fionga i amtonai. Tau tua nā le au nanga. Ai o le talo nā i le tato whainga malo. Ia, whaftai la ua fionga i le minista o ia o le ua sui nele ingo o le tanga luenga. Ia la ua fionga mo e whawo. Whaftai mo le tato polokeki. Ua maitauina le tele o wati na SS ma meo mawhai na whatino so swani tu malo SS. Tasi le vaenga o so swani fo i le prokeki. Ia onga. I le OTG le pisai. I le taitai lava le tupere OTG langa i fua i la whaingo tamaiti.
A o le mai lai I lalo le fong whaavai. Lo ia se swinga tele. O le ngā lurue whaatasi ma le pule aonga. Ma le sui o le komiti o lo I tutonu o le fong whaavai. Ia, to e watu ai ma le fsoasoani o le fong whaavai. Pe a whai e iai se vaenga o mo mia e le fsoasoani a pule aonga ia a mai se foi a o onga I tonu o le mato I tumalo. Ia, tali tonu e la o atu se tala I fautuanga. Fautuanga le mato I tumalo la ufionga. Pai mai motupua ia e lango le fionga le palemia e fai se tatu valele. O fautuanga ia mai fafu. Ia o fautuanga fuina le o lae sila e faatupe mai fea. Ai manino lava. O le valele le tatu atunu. E tongi maa o mai tatu. E shea I uma fui tatu. Se le ma fai tatu I loa se le lei. Pea tatu le alo e faatino. O ie masani I mātou ia lau fai pisnisi le upu le calculated risk. Ioe, sulu ai le uru, le iloa me tupu. Ia toa le loto. Wa ua lewa na tatau na Iesu tātou vālele. Le whautuanga nā le ale mātou I tūmalo. Ia whai le vālele. Whai le tātou vālele. Ia, lau whionga le ministao na ua upu lau taimi. E le umatu whautuanga. Ai e whautua tu foi. I le tūlanga lea o se mata upu matua I onga o ngā. Ona ua sosofa I le vātapu ia. I le tūlanga leo le Facebook e peo na ta ua soo e niso suli malu al palemene. O le tatalo lo usui. Ia le whafonga mai a le whionga fo I ministao so ta inga. Pele ia se awala e tape le comment section. Ai awala tape le Facebook langa telefo na ta ua. Ale la avea tangata ia le mafofau. Ia la tape ai. Ai pele ia se a lava le imochi. A saua ita le wakailoa ika. A saua e lafia po la thumbs up. Ia la faya mai le fatu. Ia o tato ilo le wingo lava na. Ai awane o tato faitau ni upu. Awane mea moni. O ai palemia la wa fionga le fongfetalai. O tamasa le tala le leiwa le ilo le vatapu ia. Le o tatou whaalongolongo ne, lale mo tupu. Ia. Ua le iloa le waa umai tono Facebook, au mai loi. I teime whafsanga I tono ainga. Ua le isi whaalolo. Ta talo e le matou sui. Ai le matou tumalo. Ia, se isi au sila le vaenga lea, ma lesi whautuanga tā ua lau fionga. Lau fionga le li palemia. Malo tatou malo. E a pea tatou wha malo lor sapati. Tatou fo I tua. Aua ne toi se mea toi ngā se sapati. Ia whai se tūla fono I lo lotu mai tangata. So soani tatou tupulanga wa tele le malo vale. Tele le mafofau. A tonu tasi le vaengo le afso soani tele ai. Ia toi wha tupu le ola whale nganga. Maketi ia. Mal maketi whatoanga. Tapuni le valu le pola stonai. Whatuanga nā le matoi tūmalo. Ona tatala la ia le asungfua. Ai tuu le sa wha malu le sa pati pa ia le tua. E tātou te o, ma tātou te o si taulanga. Ma tāpua I le tātou tapa au le langi. Whai umarisa no angar sui o mai alo taimi. Lau whionga, ia. Nā sina wha mai senga ai. Nisi foi o tamamati nā le mātou nuu. Ia, ua wala au iei le tua, ia le lewa foi na la fua I pe whale lawasi se tasi o poutoa le mātou nuu. E to whai awa e lua lomi. Ia fa mai se langa le tua I ngana lua, mai se faltua, ia mai se foi langa le tua I le fionga ia valasi. O le foi le foi ona langa mau I te sa le tina ia le fau. Ia mai se foi le tele foi o matu ai ngo fengai. Wale valau pa ia le tua. Ia ma vatu ai le fa malo le nei tu la u fionga. I se tasi o uso. Wale van tau tua mo tatu malo, le o tau tayae. Ona faiva I le ofisa su tu sili. La o fionga ngaftasi fui mono ma lo le tau. Ma lo le tau tayae. Whaftai uso I lau tau tua mo Samoa. Ia tu la I se toa. Pa u se toa tu la I se toa. Toi tatala foi le tua sisi avanoa mo oe. Ai whaftai mo lau tau tua. Ia whapena foi le tua fine ia funti tale tupu. O se tua fine foi la I titi lo ne foi tangata. E momoli atu le nganga whaftai lau tautua.
ia faapena foʻi ona tapu ia faiva o lea ua filifili faapena le soifoaga le tautei ai ia faafetai le atua le faaogāina o tou tagata faatauvaa ia folau ai lagi mai fufaga fai o lenei olaga toe faasinoala foʻi le atua i nisi avanoa tāua mo outou ae faamanuia le atua i le ʻaufaigaluega foʻi e le mālō i pulesili uma o ua pale mai o foʻi o loo i ai pea o pulenga ia maise foʻi ia le ʻaufaigaluega mamalu le tatou mālō faamanuia le atua i lau afioga le palemia sui palemia ia maise foʻi kapeneta ma sui minista lau afioga le fogafetalai ma lau afioga le sui fogafetalai lau afioga le matua usualii lau afioga famasaga faamanuia le atua lau afioga i le failautusi o le fono usu fono ao ia ma lo soatau malo lau faigaluega se malo tautua se ua ia matou tou te ifoifo mai ai malo faafetai le tou tausi mamalu tou faatiitio matou luga o le maasalafa ia faamagalo foi po ani matou se fai atu po ani uiga le tautamālii ia faapena foʻi e lii malo o le mālō feagai foʻi le laina i telo taimi e lē faigofia lo latou pitolaau amanue tele le atua ai i le taʻitaʻi foʻi le tuagai laitu le fioga le saufaapito ma le laitu ia mamalu le tatou palemene lau fioga toʻamanu le atua ia o le talamasani lava aua tatou te naunau po le ase me fai e Samoa mo tatou ai seʻi tatou maitau ane a po le a le tatou mea tāua o fai mo Samoa ia faamanue tele le atua ia ua uma se tala le sui o vaisiganolua faafetai mo le avanoa lau fioga le faaputarai alo faafetai ia o sausi lava le saunoaga vaisiganolua ia malo faafetai lo faafofoga tapu ai mai foʻi lou itumālō tusa foʻi lo latou timaimai ia ae faaleo lau afioga le tofi o le itumālō i tonu le maota nei na o se tualalo a le nofoa i isi sui e leʻi saunua i le tala faatau o le tupe tulalo atu le nofoa i tusa o tatou tulafono tumau faaleo pea tofiga o afioga ia lii faipule a minista lagolago po minista ia ae aua taʻua lona suafa faaleo ma le itumālō ia oaga ia faapalemene ae tusai foʻi ma le faatonu folau o le tatou tulafono tumau ma le agaga faaloalo ia o loo avanoa pea le maota ma o se isi sui e fia saunoa no fionga fionga talai o ia la lea la ua mau atu o lo tulaʻi mai le sui o faasaleleʻaga lumela tolu ia tulaʻi mai lau fioga sui malu e saunoa lo ngai e fa manu atu i le i lo tu o me mo foi lo tonu ya tia ia fa manu atu i lo nso fa pa ia fa pena se manatu e tomu ai se for sanga nei sunga fono il nei taiao o to e fono tara ai lo pa meni ai se a wa tatou te pataulai ino mai a fainga fitfilinga le atu ele se fulu lua masina taluai lua tolu lima tau sanga taluai ele faingo fie le savalinga ala o parmeni tele taimi e fiangai tatou mo luitau tele na malu lue ele tatou fatu tua Fesau ina a fatia sa Samoa ai asita to mai tau nei taiao lo o ngona lava le alofa pulpulu ia le tua ilana palemene la o fionga fun fitalai ai me se fono uso Samoa me le fa pe tua se fam talanga lo wanga ngai ia fam wa tu le li o me mo foi o lo tonu ia tia hapena ona vi ai nona suafa rolanga lei fatalo fatu ila o fionga fun fitalai pena foi le fionga sui fun fitalai fatu lo le fiola o fionga tai le atunu o fionga le panemia sui panemia senga kapeneta senga ministra lango que me se foi le fio atu tai on le tu ma sui tai
Fiora fionga sa papito. Ia mapo fai ia umore. Palemeni o Samoa. Te whātu lou I lau tapua inga Samoa. Samoa I Samoa nei. Samoa le motu sae ma Samoa o lo maua mai. Whātanuanga lau palemeni le so. O te manatu. Tau tolua ia tai māma tila whainga le vainamu. A wau pa ia mo mamaru. Tau tolua le anivaloa ma le fitulele. A wau sae le avea. A wau tu mau ma mausali. E leto e marulue. Ma e leto e au whangaina foi se whamtalanga. Hala sui sfono. Whatara whatu. Au whingaruenga tofi le malo. Vai malima iei lau palemeni. Whamaror ngā lue, whamaror tau tuatu. Le malu e so tu malo. Ia whasaleanga numero tolu. Te manatu sau se teimi afi atu. Si whamtaranga. Ia e tapu e mai ama manuia. E se foi ngona le nei aso ma nei tai au. Ona o le awa te foi mai tia whaunei. Ma no foia le no foa o se o tu malo. O le malaya ta te tae to li ai. Na le malaya na to to ai ti ngā. Ma le afu soi fua o tato tua ama o tato matua. O le rere na fili tupe toa ai. E tō whā. Ma whono fili ai tama mainga. Aia. Sa whaoti ai. E whautautanga. Na vili ngia le laulai. O wāpule ma tu mua. I tu au mā la taua ai ngai taima le wāo fonti. A lele watasi ai nei le whaafitinga o aleanga. O le aleanga. Ia whaavae le atua. Ia Samoa. O le whaavae na nonoi o tatu afutoto. Ma le afu whirungia. Aia tau alunga le whaunu ua. Ma le au le ngia nu ese o tatu tua. O le whaafitai mamuana di nei tai au. Tau whionga le pārmia man malo. O taimi umata te tu ai tia whaunei. O te mana tu ai tamari. Si matu I tu malo sa moe marae. Hape nao nasa saina ne ngasua tai au. O wā sa moa mo na upwhai. Ha malo I lao whionga le pārmia I le amana ia. Si matu ta mao na mula ulu. La waki ma moe. E tu sai foi ma pine taua loa. Hape nao na taua au taru e nei. E me se foi nisi o I lātou. Moli wha malo. E I lātou uma sa hape nā o na whaeaina o no la auto tua. O lau whaftai. E mau atu. O le pokalame wha au au. Au te loa e to tere nisi o na malo le atunu. Hape nā o na anga waa. Au a whamunianga ia tatu maro. Amaro to whawa e me se foi. Se tasi o sui le nei tu malo le. Te lenga bolto. A fionga e. Le sunga ia pari. Samuelu petai. Rea sa sa whai foi na fua nei tu malo. Rea sa o to whae ia. Ia me se. Tamari. Tina wharitua matausi. Sa whapeana whae ia ni malo. Paule. Sa sanga nei tu malo. Ia te rei loa po le ofisole. O a onga po le ofisole. O tulisi. Ia pe e se vanoa e. Tu atu stau sanga nei tu malo. Ia fai se maha manatu o le mātou ta maa. Namula uru la waki mamoe. I tonu o lo tuli. O le mitamitanga o sa fotu la fai. O le mitamitanga le usonga apule. O le mitamitanga le fasare anga. I ana tautua sa fatino. Alo faftai. Faftai la o fionga le ministara tupe. Ile ngaruenga wata otu ilumore la wa fono le parmene se manatu nei tu malo le tara tupe nei ele o stara tupe famtanga e mani ai ele o stara tupe al panemia mal fenga malo po nai tu o le se tara tupe ale nei tu o le tara tupe al panemene ato awa ale le ona tatu fatino ma soala pule tara tupe ale le tau leia le palemene.
tai ole atu a fa le tonu e te foi mai a te tatou e mana ia fo sanga fa pena ona fai u yai le te mai tau atu tonu e pe por fam teranga le fionga di mai tai minsta fa mai le sang nuanga minsta se le o foi numero o fai lo atu le so ai o le tau nu unga o ngā ruenga o foina a toa o tangata rau te le umo Samoa. Era wino na forfolang. O le tala le tupe ia manuia langwa ta sia ai tangata uma. Mo le whamalo e te mate pule o le tatua ofiso tupe sa le titi a mea whainga ruenga. Sa whainga ruenga fo le malo. O tasi nei te imesi o na pisi ai tangata whainga ruenga malo. Fia masina o te pena. Wa leo tatu vai au le leo tusi lea. E tere ngā ruenga sa whatino ai. E re whingo fia la o tō ngā ruenga. E a mese foi whawhetai le komiti o tupe Parlemene o Samoa. Li poti mai e a leo ta oto mai lumanei. Sa o tau tuai foi resi pai a inga. E re whingo fia ngā ruenga la o whionga te telefono mar komiti. Ina o whaitau talo o tupe. Sa na ngona le pole. Ai sea. Wafo ila o mai tau atu iai. O lo o matamata te tele mai iai, se lau se furu ma le wha miliona, le shortfall po deficit, tupe le au sia po tupe tansa iria. A datu mai tau le tara tupe, o sanga ma mai atu nei, e fitu suma le varu miliona, e tupe whaititia po tupe tansa iria. O lona winga, e tolu sulu ono miliona le tupe o wha popo atu. Se lau su wha miliona e tupe tauna ta ili e tatou. Ai o whalongolongo mai e taunu manga Parlemene. Se toro pulou. Lau mai tau mai le loto tele o lau whionga te ta. Whionga li Panemia. E mawhai ona whai. E mawhai ona whai. A lea sa tari manino le. Min stau tupe maua. E a mese fo il whainga malo. Ro ia le wha moe moe, e ne wha pena ona wha malo sia, le au ina o tātou la fonga. Whaftai. Ro ia le wha moe moe maurunga, e a ngai atu nā, e wha pena ona wha tumu atu tupe lea. Pau ase fautuanga, au ia i le official, o le collection. Ia. Ta ua tūranga ua, tāno mai, e pane me tūranga i o invoice. Sa le leia, e tere o taimi e ei fo inisi, fai paanga pisinisi mateo i tāno. E le prada e tasi. Tasi le me fausia mai, e tasi nu e sau wai. A ese tau i lungo fata o loa. Ti atu la o whionga le minsta man tanga ringa. Ave ia le tūranga ia, matai tūpea vaenga ia. Ina ia fair ma level playing field. O ila tōlo fai pisinisi. O fatino ino vaenga ia. O le si vaenga lea langa e telefoina la ngā mai mta upu lea le private sector. O tu langa lea ele. O lo fai pia matupu. Te ewa tu wasu te tusia le office o la fonga. Fa mole o lo te le tupe lea sa tauna tongi mai i tau ai ta lafu tu ua ele tongi o tax. Ia ai mo ora se tu si fa pena o fa so pisinisi. Era kia le la malo si lo fatu. Io tata vale fa pe wa era tu mal tu si mal fa opunga. Ale fatino ina o le ata puni la pisinisi. Ele tasi pe ro pisinisi wa fiero va ngare ala o fionga. Pon fa lai ma le. Pena lo fionga de Panemia. Ma tu wa fa tuanga tu ala. Se vai fa le. Langa tupu foi ni so company le o te afiai. Suene. Le ai e se sefa momong. Wala ti ai to e su i tua. Ile lima ono tau sanga taruai. Mo wai fure o le sa tong. E pe nai Africa ko system malga ko record. E tonu le o le vanga le o officer la fonga. Ya te loa le o e pale mai na o fonga de minsta. Lo va se lua. Si to tanga i ai le vanga le ya mauti noi o to e fate te moa. Ina o fe business. Tulanga ile tato lupi fa whaftai o whionga te matai minsta.
Ile mai tau atu. O le sa o tau tua fo i tono le patanga venga lea o se sui o komiti whatonu. O le tasi a vaenga sa whapena o na ngā e runga luenga na waiteng ai le investment committee. E a mauti noa tātou te e le tele tupe tonu pi wha. Wha ngāre tupe le nā e wha tau wai whanua tūtauranga a wā tātou. E lua whai unga tere sa whai temina le sa whatau el whanua le a whong. Oro ona nupi whai o mal temina nei. Whatau el whanua le o le eis. E ui ere tere se return e mawai. Ale talo lau me o whionga whangotalai ma rau whionga le pāmia. Tau o te le tatu pui tatu whanua nei. A one to e whatau wina atu e. E vaenga i a private sector po nisi tu atu. Ai a oum la vai tātou. Ia lo tu mau vaenga na temine o vai unga na sa fai temine ma tu iai. A e whawhitai i le tautua anu pi wha o le tasi nei matanga ruenga ta hawa tele. Pau le mea. E ranga lea fu e nei complain e mai si tanga i fu e rau whionga le minsta. Ko te le mau whiwa matana charge. E te le rope sa. Wo a lea le vai tamai tai pule wo e le whioro iai. Ia e a si atu ngai rau whionga le minsta. O te le rope sa o ia le matu whautuanga. Si tanga i whei a o manea tau tua marisi vaenga. Se fa fai ngo fie ia ne. E pau leo le matanga ruenga. O roa nga i ei masulu i ei lau fai ngā ruenga. I oe. I kako kantisi nto lou maturanga whapena. Si wawa ai a ngai ai. Ia, mari e mai sui o whasale le anga tolo lo tūlai mai. O lo tūlai mai la whionga te tae malo. Tu atu la wala velave le sau nonga matanga o fie. Langa lai mai tau laulu le tunu. Fie maua pe sa lo pule. Faise fie pe a vail pule. O le tātou te tala noa. E a lai mai tau mai sa mo pe mo i pe se. O se tala lava e tau wha atai le iwa o le tātou wawauli. E tau wha mamalama leil me lea. E fie lopo o faise fie lupi wha vai le pule o faise fie. O le siri atu le sui madu wha malmole. Ia, malo whaftai. Ia, tu atu lewa no e wha wau sau no angar suva bal. O e wha fonga mai vaenga o tūla tuel panemia. Ia, whaftai rao whionga le panemia. Nei o le feedback lava sa mai. Ia e le mauti noa ero nei sui lava whionga a atu wha foi mai pa wha pia. Ia e lea whaina, ia e wha pia o tu. Ia e le taun whai a wha pia ia wha maruru atu le. E mtanga ruenga. O se mai le lava whionga i le rui tau o ia nei vai tau. Ai mai se tūranga leo le tau o suau. Wa alu i lunga le tau o suau. Sa o le sa unanga lava whionga le panemia. Ona e matter outside of control. E le mawhai ona tātou wo o iai e mai lalo pe a mai lunga. Paule tāo sanga i lau whionga le. Minsta mare malo. E pere vaise vaenga fo i lea wa lewa lima tāra le tau o le diesel. So ti tia whatara le tau o pensin. Pere se vaenga fo i lea e subsidize sai e tātou whaina malo. Le tūlanga o lo iai, so suani iai. Wai, o te mine, ia wa matan tau le whiwa i tāwai anei tangata i tango tāore. O te pensin. A tarwhia ngai whaftai, e are aia. Tā si atu nānanga, leo lo whai isi atunu. O whai tonu Europa, o whai fo isi atunu o laulang. Hape nāna whoswani, a toru tā lale tau ore, pensini warwai runga. Ia tā lai tutongi el malo. Ia e rua tā la pēa ia. Hape nāna amai e lalo. Whoswani, ame se fōi li tūlanga. O suau o lo whao ngāe. E whai ngā ruenga. I nei whanga i o iara tu business. Ia, o li si vaenga, ia. Si tangatanga i lawa whionga le panemia, mai whainga malo. I le tūranga leo, i tutongi o tāwai laiti, mwhapena pasi. Public transport. Wai, o mai tau fōi, ma se tala noa mai, o ia nisi vaenga le atunu, ma se o tu malo. O lo whaia ia lātou public transport. Ia whapena. O lo tu mau lava tau ia te loa la nga ia o whionga mare malo pe mawhai ona te ai e tō ilo tau o vaenga ia ono tūlanga lo esi tia o le tatu pensini mare suau o le lo whalongo o le sa mai tau mai sa la nga ni so sui tūlanga lea
Pea nei ma le lua suta sanga la o fionga fong fetalai o tau tua pea o le presidente e le matua a onga turanga lua. Whaftai fo i le to wha wai a lewa wha mamulu atuai le one coming grant a onga. Leo wha tau tai e fon wha vai. Nea la ua pasi atu ia matua le matu fon wha vai. Ma ngai wha ngasa longa temil nei. Alanga o lea tau wanginga tulanga lea si fina ngalo ni malo. Ia owa ni to ein komiti. I to tonu o whanga yo inga o ne. O a onga. O la o te talo. Ia a mai pere kranti a vi whanga yo i me fon wha vai. Ia atu mau pere le komiti ngā lulue e tu malo. I whairasi matonu ui tonu sa fotu la whai. Lo ia er komiti le haunga. Wai o le tala moni leo te whai atu. E leo tai lava le one coming grant. E ka vai expenses a onga. Lea wa whonga mele o whionga le minsta o a onga. E mo le vau. E iei tūlanga e whaalelei e lea onga. Ia a lai e le omwhaina kawa le vaenga leo le. Ia o iei anai le stalara iti o whai. Ia se le mātou whai whamtalanga i le mātou i tumalo. Se la tūta mai sao lea ia onga fua peta miti. O se la tūta mai sao lea so swangi langa iei a me whai lea onga. Whanga yo iai. E no o tūlai mai presidente al matua onga. Ia. Whaalea le malai. Ia wa mor so swangi mea ia Japani. Whaftaini malo Japani. Ia mai si foi ngā māno o so swani tau whainga o whare a onga mtulanga whapena. Ia e tahua tele tūlanga lea o le whaawa winda peo ngā ruenga komiti. Langa iei are te imi e mana o mia ele latu so swani. E mai si foi ngā rui whatasa i ma whapena ma tatu wa onga. Tatia tuai lau whionga. Ia wani i whapena o na whaamuta. Ai ngā lulu e komiti te tasi. Olo iai le tūlanga i le matanga runga fau lea, Ministry of Fisheries. E masalo sau se taimitu ina mai le se tūla fono. E ngā luenga iai lau pare mene. E tu tonu o le tatu ngā ruenga o whai nei. Ma nei au leo whatula te loa e olo iai fui mafu anga tale whai ngai whai ana whai. Lau fui tato nunga o se whamataranga nei sui nei tumalo. O le tasi nei o ta ua e. It's going to be a good source of revenue. Mo le tatu atunu. Na ruanga leo matanga, ruanga leo fishes papa pena ona fa leo na fa tautaia. Pa wala wa ya tule, ona o pakiki le sau e 20 miliona. Olo ele va ana lo tu na mai 5 miliona. Ya pea pe os fautuanga ya pea fa le mu. Pe ha se va ana le police maritime nga te le tu va fa research ya. Ai fa nganga 5 miliona nai. E amata tau fa nga yo ye tatu mtanga ruanga leo. Ia mo leanga ia tuluma ai sualalo ia ele faiai tulanga tatu wa ofisa fainga parota fa tele lo funga le palmia e te fa tai pe mo fa tai e tulanga ro iai le manatu le malo le ona malainga le wa mai ona soalo pule ma tuina atu le report del committee fa parlemene e fu e fautuanga al committee sa fa pena ona i loruina le palo tataluai malo tuina tuele tulanga lea i le valo ina o tu malo e me se foi o se nava tau sa fa pena ona fatulai mai el nai tu vanga fa fai pe ona motu no foa re no foa pule ia fa ftai ia fa pe ona wa tuina tu fautuanga lea sa te fono ina o fionga fu talai e pe tu si lo tu la fono a mai te mine manole o tatu e te mine i lo te lo te fo ila te lata te whainga palota e whaftai o leo a mai le to whaala o fionga le palmia e tupu war mea nai e nao na whamanatu o te whapena o le mātou tu malo e wa nau lava sa fotu la whai ma sa pari whapena o na motu le tofio sa fotu la whai motu le tofio sa pari awa mai le fono whaavai ya msalo sa statement msalo for now to naturally poti la fionga le minsta fono fa vai o memonio lo solo lenga wenga fatino ino mato fono fa vai masalo a vai atul mato tuna o tangata le mato du lo ya ila lore tai fono so fatas yo pa vole to ese amare pino su tai fono so fatas lo le fanga yo ingo ngal wenga mato fono fa vai ale tu pele na wat talwe nei after le sa fatino ai le feso swani ya onga
o le back to school. A le tele o le tupelina. O roa ngai atu I whanaua matutu malo. O roa onge tono le NUS. I universite ia me se foi ia isi vaenga o whapena o na iai. O le winga o le whaotalanga. Ia na ona tu atu I le taftafu o whionga le. Le paramia ma le mistawa onga. Pe ase tanga I foi iai. Aro ki tsa o ase whandia ma le tatu malo e. Fe soswani ai tamiti o le universite. E le fesiringia le au ngā o le soswani an malo. Nana foi a fa pe poto mata mai fa na o Samoa. E to I uma ya mata tua I le atunu. O winga na o le tala. O lo ai matu pro keki mo fa vasenga. E nga I ai tu pelea. Ia ai mo fonga ia o tele lava ina fa mo mua e fa na wa on. Ia o fa ile matu ele mo fa ina matu tongi se la paseni. O na le valu su paseni pa pe afeta la pe afedua afedua se lawe. Na le valu su paseni le o lo so soani fon fa vai. But even on that percentage, e tele are tu per fon fa vai lo alwai. Na ta auto tuai tafta fo la fiona mistawa onga. Si va vai ai. Ia ona fa sa loto mai are tu per na fon fa vai. Ona e tele na wa ia polo keki o pa na ta sanga mele malo le tu malo. Mo le fatino ina. Ole ia le o tu sa fam talanga I Ole tulanga le na yele tatu tuto tasi. E se le mana ia o fōringa vaia. Muri atu wha maro whinga malo. Ole tatu tuto tasi sai ai. E oe. Le whainanga inga o le tatu ono su whātau sanga. Ia, na matua masi I male matu tu malo. Muri atu whaftai o malo le tatu tu malo. Le sa au wai. Wai tolu matu au ki ti sai ai. Ai mai se fōri sa vali. Onga sa pepe na fata si mai ai. Ale me matongo fia ia tau, the spirit of independence. Leo mai fata si o tangata. O le tele lava o afoi, o function sa fai longa ina, sa au wai lava iai. Ona e lango ina, le tūlanga na iai. E le se le fia, matua fatu muia fia. I tūlanga na iai, fai ngana, ai mai se tūlanga leo sa vali sa fai tai au. Tau tia le turn up mai tatu atunu. Ia, ole nganga foi na tati fiwa ai. O fōringa fia na le atunu. E tau foi na mai fōringa fia na. E fai tu tono le tatu pai men. Io, se le ata so vai ai anafia. O te le lope se ata sa fai se ai ma se. Ale ata ro ai le sunga ia tu lepa. O le sunga le panemia. Ia, ma le fionga le matai. South Apito ia me. Very beautiful picture. O fe atai matoe. Ia uia o le fōringa vo ai ana o palemene Samoa tauna iai. Ai sia. Nana o tau utaia. O tau te whaima whate taina ia mātule o lo fōu mai tōna mota. O a fōi tātou manatu ma sopo ai o tātou whinangalo. Ai a whapena an tātou whaime fia. O le mātou tiute. Fautua o tau tiute pe na ona fatu tai el tatu malo a malo foi faiba to fisu et copia tu silia o le atalea na o e print o vai ai ona encourage foi ya e tulanga tulai mai tonori o tatu parmeni tulanga ile official alunga Teleport Land Transport Authority no fionga di parmia male malo tatu foi na malo. Olum toa te leo tawa le we samo. Poloka yo la wara te lo te. Yo te le lopo le ase fu al tatu whainga maro e vai. E si tangtanga I ai na o whionga ma tatu whainga maro e se le mtanga luenga LTA. O te mine te misi lo le afar fitu pe tale waru riva. Poloka mai loa I e o ai vai te le tau yo toa mua. Fou. Ia pe tu whai nisi awala. Yo e mana ia le yo ta vale. A songa punga na. Ia wa pe whinga control foi le mai ngota vale nei ton. O tele na wa ta vale o ton. Wa matane na fai ona handling e tatu awala ro. Ia pe tu whai nisi awala. Io awala le pe anga I mai I yusu postulanga pena. Ia to fai ti ai le tulanga o le traffic o ia. Ia isi vai nga le lo fiunga tau pena o tau. O tulanga le quality o ta vale lo mai ton. E msalam tanga renga le ati e wa o tole pasia ta vale.
Si vava ai nanga o si tawale ia watu amare i roto tala. E ro le quality. Yo e pe na mai ani sa mo ai. Ai le va tasi ro masina tu. Su e tu le parte le mo. Tati alofa ai mamalo le atu. Langa isi va nga tu to a fai long. Se fu afe su lima afe su no afe. Ai atu se masina tu tawale. Talana vava ai le tatu matanga wenga o le LTA. I tawale e mai. Ia fa pena ona ai ia la tu service support. I pati mai. Fa pena ona fa o waile nga wenga tau tu al tatu malo. Tau fionga le fonfitalai o le moni atu le malo ma faftai. Masalo pe tai fatasi sai faru vai aso no malanga atu sava. O le tasi ne o matanga luenga e matuato o lo pulo la tutua. Talunga le o compagnie va. E fa malo atu ai le pule male tulanga o le tutua. Ia telefo i o tamai tau. Tele na piu se tangata. Tele e tala pe ale sa o tava le alunga le va. Ia telefo i o aso pisi maso malolo. E tutua tau le iwa se fulu le po. O nafi e le mea sa tupu ai. E vale sa malanga me sawa ila o fionga. O na na iei ni ngase. Ka pe ona ama iei savai. I le ambulance. Ia iei la le mai wo. Mana o mia tong fitinga e vavea mai. Ia afto a sau le vale tolu. Ia. Patu fo iame le o tautala. Ia na mai la le ngase le i le alia. Ona tili mai e pia ona afto a sau le vale tolu. E se mea whainai a e na ona. Tala o tiro fionga de paremia ma ka tu company ma malo. E pe ese tu va fa pitoa ambulance i tu nya tu langa va pe. Fa pe nai ona fa to pe mai o ale sai fu tu helicopter sai ai. E me si la tu lo ngasi ma tu ya ma mi so soani pe nei. Ia ana fo ia ta sanga tu lo fionga de mista fa mai. Pe na fa ne lista tu unit ma le tau mai pe nei. O ani ngasi tu na tu pu savai. Ape na na fai nga tong fitia. Mana ele la unga la mista la lango le sa fai. O fionga le mista o sui fo maloroina. O te masani le leile. Il fa tu ole le mista la lango. Ya talu ana pale mai ya mista la lango to fina. E tere ana ovia tu fai le mo. O le tala le ave. O lo vidi mai mista era tu. E o altasi luar va vea o lo vidi mai. O mena e tau te lo fionga e tanga iai. Langa o lefa ngalo swafa. Ia e lo po feo anga iai e talo. Langa e fa tai mo tau tuare. La o fionga ma so fo maloloina. O te lo na fa ma so ti tatu fo la. O lo o le tu o le foi wa tele iai ia. Ha ma tanga mot. Ia tu wa tu o tafa. E o fionga fu tala. Te e la fo uma na ma fa mi sal ngorang. Ia ma le fenor su yo lo sa no lo tu lai mai le fa la ve le fionga mi stalo ngolango. So fo maloloina. Ia whaftai bole awa noa, whamaruru atu i lau whionga le whangwhitalai. Ona o leo wa ta uolo ingoa e le sui malo. Ia te talo atu i lau whionga. Ia ave si whamtalanga ia mai whamaumaunga le tātou whono. E le moni mai le whamau nia fo inei tua inga ne te ua. Ave amase me te ua mo ese si fafo. Ia le te talo na malengang whalalo i lau whionga. Ia. Malo va ftai ia o te ele urungo lo finanga lo la pe la unha fasale anga ia fa un baile la unha fasale anga o ba e volo time fa ftai ia o suanga lava mane o i va foi tatu o ri pe ona ta nome fionga di palmia e fai o te se fa matalanga la o fionga fon fitalai mane maru mota se mtau fo ia fa pena ona o ma fa pe lo ma ho fa i tulanga lea ile la kapia Samoa. E momoa na mori lau whaftai i lau whionga li pāremia. Tulanga fu ero tulai mai ma pena ona whawhotua mai ma tamu whai e whafo ia li whawhitau le lo iai. Whaftai fu mo whautuanga ma ti mainga. Ia langa leo lo whanga solo pia tanuanga lo iai. Whaftai tele mo le tulanga fu isa iei lau langolango. E pei ona sai ni ai le tau sango tu na tu malo Australia.
se tupe frusoani tatou la kapi o le aso te nei la fionga fon fetalai sa ha peona o wai atuai ile la mua o lo yai le la kapi le la langi por he coach so le world rugby sa fatina i for fon sanga masani al committee faton ia o lo mo mori mai fa stai te telefono man mamalo committee la fionga le palmi mo lango ina o le tulanga lo el sanga o tu natu al memoni o lo fa nga solo penga venga lo yai mai o lo yai fono tanga tu fa o wa fa ye Australia ia ai pete yani ono le latu wa maria ma le lango mai o le lango lo fionga o le otasi ai o la fai me sa monei fa malulu atu o tari ai a vatu tari malo la ka pia sa mo e fai la fultanga na nei ile aso tosu tasi lu fu valu ma tosu tasi ilai ona o le latu fa ro foi ma le latu wa maria o le fa pena foi ona fai mai nei fontanga ale Oceania Rugby Board Oceania le ai New Zealand Australia ma tunu uma Pacific le mai Samoa ile la foi fontanga no mai ona mai e tua ale fionga ale sunga ya tule e pai tonu le tatua la kapi ya ole o fanga yo la van fa wa le tua li fatu no ngal wenga e tonu fai ole lui tau sa ai i manu le tatu no fo o ye tonu o kanso la kapi la lang le la sa fatu no e penga li winga ngal wenga ma tu ina tuai le tau sanga ni tu mau le tatu no fo tonu la kapi la lang ia ele fa pea ono tangata sa tau sanga ai ona le ai mo lunga ala la kapi la lang ya sa mo la kapi ai me se foi de so sonia la ofionga man malo ia le sa fa pena ona fa ul fa lo ia lo nei tangata i do tono le kanso le ala la kapi la lang i version dia nei ile o featu nei fa matalanga ono sofia ni wali o sofia tangata i lo a ole fatu mo wina ai ole no fo sa moa le fono fa tono la kapia la lang it's an achievement by all of us yo o se matatia wala sia ona tatunga ro fai ele na mala inga tulanga lo yeto on ngalwenga la kapi ona tulanga foi o lo yai fa ftai o le tu ina mai le tau au ele sunga ya utumataiona la auli mai ko chonso fa au pema tu tanwang e fausia ni au wala ngole anga iluma ma fausia ile anga iluma la kapi e pau wale me o lo fa wa wele nga wenga lo fionga fo talai o le manu pa pena ona tu mau le tatu va le ama la kapi lo lang ma le la wa ama ile la to finga ma la tu fa ia no te fia ia ai o idea ele o tau le fia ona lo iai le me o lo to le nga wenga la kapi ia ni aso ia na no te talo atu ile o fionga de panamia fa au ya tu mai lo fa tu tuang ya nei le afio atu fa ma vai le afio atu mato te fa au le la sa le e le tu lang lo e results o ma foi na ave la o fa ma lulu ma o va la ulia ya la tu ta ma toi uma man Samoa le o tai mai ko Jones mato te fono vai aso fo ma vai se o wale fo ia ona memori atu le mo la afio ngas tu lang o le ese solution la ia ai ile nganga male lo tuma ora ya fa malu lo tuai ile o fiona fon fetalai ame se folta po inga Samoa o le afo se tau tua wole tau le o wanana wole tosu se o nanga wole tonu la o to sila ya malu o fale ale memoni la o matu lo tu tele e me fa to fa foi le la kapia Samoa e me o ai o le talonga e fa pena ona pele yo tatu lotu pele yo tatu nganga mana e fe au ale fionga aki e pitko ya me se foi le sunga le malo malo turi numa stato ai la luma o le fe au ale malo ia tape na tu fatasi tato pe fe ona sa no ai le fionga ta mai ta minsta ia tape na ona tato au tasi ia ngafa tau li mai nai ngalwenga le tato pa me tape na tu lalo o sta sanga foi le lo fionga le pa me e ia to nei to fina langa e manuia no e afo mano apena ho se tu ala lo fiong to mai ala pule mai la fa tu twanga
Mātou te tamu whai atu ai, ma whaawau ngā ruenga lau lakpi. Mō lau a fionga, mō le malo, mō le palemene sa mō mau tangata anu. Io e whapena si tau sanga ni asu ia ai. Ona, fo e tuelea sa whamtalanga. Ngole, whamtalai. Ia, malia whenor sui o whasare anga tolu o lo tula ia tu le tai o malo. Nei mtau kutaua lewa lamalama whahe usau no ngā sui mamalu. Wāwao, wāile mtau pule le maile na maile lia. Ele taunga malie le upulea. Tauna fitu na ilo fiso vaa pe afa pese emergency me lea. O le vaa le malo e pule tātou fitu na inga i teimi o whawhitau li ma teimi o tū ngā. O wā whonga mai fōle pūlenga o vaa e taun fitu na in me lea e au mā teimi. An emergency is an emergency. A lau abatu i lesi mea mana o mira so soni a toi oso i lesi mea le tal whea ngai. Wha whena mai le tangata le tau tiri leo le la lia. A tai sui maru le mai mtau pulea. O mana longol polen sia. Samo Airways, wa taunte a mata malanga i savai, lea whatali. Wa la tuai na mea i al teimi lea. O ma wana whaatonu, wha li, whangali, a sau mamota, mea lea, emergency ia. Whaftaile longo mai, ma lea lawa tosoa. Toso mea ne whawhita au, lea luas furu awhe sa uele wa atoa, te le tau mai ngase toa tasi. Si sila wa au ma o tau maltaumtanga luengal mea lea. La fai pea me le oi tu wa ia le la nga mai va il me le si le me le tu langole va mai tangata pa o temi fa vita uli ma temi tauna mai o le ola o sir fia lo ta pena le tu langol ta to fan mai fo mo sala fai ona la me le e sa no ia ta pena nga o ma temi ne lo fa ta no ma lo ventona ai fa le ta to fa mai sa le longa pena le ei tato fal mai le tua sivi mo fa mai me la le tu na inga ni le le service o le tu langa o le fal mai mo sala fai a pe fol tu langa le o mai tau na mo la uru le wa e fola sia i malai le tu langa tato la kapi e voi fa fonga mai sa mo atoa il forsanga le wa e fola sia le mota e winga la kapi o le lakapi, o le ta'alonga e pele ia tātou uma. E ai se sā moa e tasi e le pele ia ia le lakapi. O le fesiri le taimini neina mula uru. O fea lewa ia le tātou lakapi. O fea le tūlanga lewa ia le tātou lakapi i le taimini nei. Mai le taimina amata mai ia le asa sanga o tātou mātua mai no e whatūlanga le ta'alonga. Tātou mai le top 10 sa tātou ia ule ropo fele o tātou ia. Ele oni mafuanga la na laina mafua na pisa le tunu mai le se me foi na mata ya ul mele nei o sa il mele la kapi pato au sa ia la kapi no fa pe mai Australia lauli e ta tauna e saini le 5 miliona le so soani la kapi samo ha sa le ya sa fianga al malo pa wal me al malo na fai langolango wa me uma na mia langolango e o temia o fio le fionga le tai o le tuanga la kapi na le langolango la awa na leile malo wala va na leise yungi la kapia soi e o mai la le temili nei o nga luenga na le fa wa o le me tu o le malo i le va ai ia awa nei fa le tonu la kapia le tunu ia le o fa ma vai alo ia le fionga le sa vem te fono ono upu matala nei tātou te ala langa pea o feo ia ir pulenga a o feo ho ia tātou la kapia le tunu e la wo mal temiri nei malie la fionga na mula ulu o na ta upuri nei o lo ta tia i panga le tatu taranoanga le fa tat o le mana o le malo e lango la kapia le turu e le se me la titi o tatu wo i fa tumutumunga ngaka i tau le leo sa moa i le la kapia le turu o la temiri nei ta mata mau o le ropo fea wo i le tatu la kapia o ma ono o tau tino i le World Rugby e tu la ile malo e lango ile la kapi pe a saol pulenga sa fai e va ile la kapi le tu it's the people's wish it's not my wish it's not because of the prime minister wish le ai o le manaonga tangata Samoa sui le pulenga o no vale tonu tatu tu
e la o mal temi e le wa so sa no mai wa malanga I fa tu langa tatu no fo mo le World Rugby ia ma ami fo no e mai on behalf of the government e tata no na fe la fa nga me ia o mo nga na mai o manunga fo na a fa pese tu langa la mentale fe lo ia tele malanga I la fo no fa pe mai lauli o le mele fa pe you are speaking on behalf of the government malia sui mamalu ta tia mta upulea sei to fono la o mo na fono uma uni la kapia sa moa e fai le tonu mautu o le mele ta sia la ngina le ngani mai le tele o uni la iti nei ia sui le pulenga ia toe le leile la kapia le tunu ia le la teno fono nei fa tai tai le maloma va ai pe mate to te ngani mai ai fai fo le ngani atu le malo io to lo fagia le manongo le tunu sui le pulenga ona fato ale leile le la kapia sa moa mo le lumana io tariatu le na ele maua ia o e mau se tadio le la kapi e maua I fa foatu le fa tali mai e na tatu terano mo na so ai le pule po fei I le teranoanga ina ia manuia le la kapia sa moa o sia u fa o lo mau le e fai foi o lo fa o lo mau mai na to tolu o to le la bel tau a le atoanga o sa moa atoa o lo nau ina ia le leile la kapia le tunu ya malu ngang fa lo malo faftai sa lo malo ya se me fia fa sa longa o malia le tai le tuangai o fele lete e tangai le su ya le se me fia fa sa o pe fia fa mamla la kapi fa sa fa mamla fo o le tutau o le lango la kapi la lang ia la kapia sa mo mai la matau le tele au sa le wal ilalo al mafuanga foi la fieta to wa kao fil malo tupe o tupe ai mafuai au interfere ta fil fenga malo le el met sa ona ton fa sa ale se coupe le fenga lunga ka longa o le mea u te ofo ai, o le whaingo fia il pale mea. O le sao no se mata puranga ki sira fia. Ka ngō mai lo le whasi kong ka awhi kope. Ia le wha manga le nala ufio. Le lei, whaftai o leo mau atu. Ia, ta wana e sisi me fia sao no le suma malu o whasa le anga. Ia, tula mai lau ufio ngan pale mea. Lau ufio ngai le whangwhitalai. Ta wan wha malamba. Ele ia vesea le lango le malo even fo I mato mai ton. Ele ia se taimi na mai ese talo sanga le la kapisa mo el Italia. O vol taimi fi me. Natalia. Awal mele na rumana inei. Al mele na mai Australia o ina no tau fi ai. O le tala Australia se longa sangir malo. Ato mai le 5 milion Australia. Ola le vai fa o le fa mai Australia you are responsible for the money accountability and transparency o tupelea o le malo ola la si sila na mula ulu pe mai tupelea fa nga se o ile sa auto tai ma sa tolo tuai matatu terno a fa ile fa no mai Australia se longa sengil malo ko fa ile kupele o le vai le malo ka sui to pulenga ona mautino lole e sa fer tupelea le mai Australia fa ile lakpi o ma fu anga na fi fa sa o sa no nga te le tuanga ele ia se taimi tasi na tau fi ai le so soani le malo men fa na fai lava wala tato temi mal lusu tau sanga terwai ne la tato hone tu lo sfursa mo la langiato fel me sa tato e sa tato rungo top 5 fel tato 7 fel a watini fel su lima o fa ma ninga na tala a fai o fa le tonu pulenga sui ele one tangata le tunu o mai va ta longa le mosamo ma to fatta lo la tuna nei fa sa o me le alanga le e tu le mai fermenta o filmalo ele ta fi malo mai la fa mamonga po fe inta fin ta fe da filmalo awar to ia le va ma le o fiona tai o le tu ngai awar to ia le va men no fe men ta u ina le sa fo ile sa te fondo ta tien ta u tato fondo I fafo why to te feel to te ala langa mai you fail to run the rugby sa mo le tu pon mele ma le tai o le tu ngai
Se o lea ia il fonga fitalai whātonu wholau atu le tātou ngā luenga. O le leile ia fo il whaasolonga le tātou ngā luenga ma le nawa iaso ma le neiva iaso. Ma lia lo fina ngā lo le se i tau tali atu le. Lea fo o le maha lo le tali anga i o le launga whaasale le anga tolu ma lia mai lo fina ngā lo. Whaasale le anga tolu. Ta ua nei te o esi si mea o mai alo taimi wha uma mai le launga wha mulmod. O le matuaro whai e ote. Sai. E le whapea fwoi o te ere ulunga. Ne ai. Ai e ei manungo tu langa ia o no le tātou wā. Ma lakpia lau. Langa me whiwa sa alo whionga le palmia. Le ai o le whonua ia o le whonua le lakpia le tali malo ai na alana. O le latu wa mana ia fwoi le vai mea lango atu le malo. A o le fisiri sa mai. Sa e tali fiti pe tali Australia pe tali Samoa. O fal la kapi Samoa, ma tali al mena Samoa. Ma vatu yo si tatu firu ai fo men mato malom. Fa malama mai fo la tu pito la. Fa malulu atu ai la ofionga. E alanga no fa longo mai al vale lo eso no. O wata tu tara no telefoni. O wata tu te or famastonga. Amai tono fale o Samoa mta ku eta so ala kule ai. Le ngana o fionga le pa mia. O tan no atu fa pe o ta mare atu no. Le wa tu lai mai le foi. O me moni e to al mata upulea. Pe sa no lo fionga fa to. Ai sa le wa e tu lai mai to pa mia. E tu lai Samoa ai ala Samoa. O le fa la longa na wa ya te oi. Ma fa o ro ma wa tu ai. I tatu vevesi. E langa wa tupu ya fiti wa tupu ya papunitingi. Ava ese membership. O manai no foi le tala lakpi laulang. Respect the current legal framework. O lo ia tona lakpi. Ia ma lia le sui fasale le anga toru vai rupeina lau saunuanga le ue fafonga mai wa tali le fionga te malo lao I fale isi taimi. Tātai. Pea fa peu suia se fonua le kapi. Ai fa mai lau saunuanga fa monmori. Ana wafe tu ai le. I tapu inga so tu malo ia whaftai tele. Tapu inga lau sunga le nofo. Lau sunga le mari toa. A whiria lo whala whana whola loa. Ma lo talanga atua, ma lo no whoa vai loa. Ia o lau malenga I whalunga e Samoa. Hapena na whio le ainga sa mari toa, i ona fui whale fia. Te lala whango suri, ere matua ia mango mula si whanua. Te poinga I sapari. Ia. Whaftai lao tu whaloalo ma lo tu whaea. Le oso whaea inu fua nei. Le ngalo fua I te poinga. So no ia sa fotu la fai. Wale lua mal to limo na alo sa la to malo le mali to. Le ma put funga male na ai malai. Ya, le lo to ro ya tu ndango manam lo u. Le lauti na le ya te sa fotu la fai o le pule. Pule metua. Apenasio no ya ta pule ele wa la telenga funga. Ya, apenari foi farento ese ya salvalas. Ma put funga mal ta no ya sa fotu la fai. Ya fa tai no futa kwa. No fo talo ma fana lava la o tu sui e tu langa lo iai tau ina o tatu tofi ia ono la o tu talo ma la o tu tapuinga le ngata idea i o tapuinga no fa whawhengainga la o sunga toina la o sunga te simeta masanga e mai se ia au auna rea tua so se fata whaitau langa o sa mo lo iai pena ona whafta ia tua i la o tu tapuinga ia ai nei tula ia la o whionga whoftalai o sao nale ma tu malo fa malo lua to fo ira o fionga la ho se fa mataranga o papa tau tangata ila fa fonga e me se fo ira o fionga ri par me malo tatu par mene ya malu o fa so to finalo pe fo na esa no lei o tonu al fale ni o Samuel i po ye u po le atnu le lei peleanga a mai tonu I tinga fa lo kon wir fo no Samuel fa stai malo fa stai fa sale lang toru tu sola usaunuanga ia e wila va fo I wa tele le titi lo time ia o le afai no le lava tu ava no at lava le no fo na ia tausin mamalu le tatu palmene ia ai le foi se vai nga tatu te solia tu la fono tu mau ui o lea ia tau tua mea uma le file mo le li taluai o tatu o mai tatu malu longa masani o le fiafi o te fasi silatu fatatia ese tau urbanga al palmene o lana malu longa o le fiafi
O te whasisilatu atoe amatalia nei taurumanga al whono au whaitula whono. Whamalole on sail pai o Parliamene. Na o sina whamanatu mo re tausinga o le alo i o le maota whono o le atunu. Whamore more sui mamalu. E le whaatanga inga so se vaenga o le maota whono mo re tari ngā sua se sui mamalu. O na o le potu whapitoa mo re whonga whitalai mo re taitai o le malo o i tu atu. Ua whaatulanga whapitoa mo se malo longa e tā pena i le whonga whitalai ma le taitai le malo mo le toe whaawawai o whono tanga taitas. Peitai ua whai mawhalavelave le tūlanga o whai e le taitai o le tuangai o lea ua au whaatasi iai manisi o lau vaenga. Ua whaatulanga tātou tā vale e bo mori aitou o fionga le maota o lo tā pena i le tari ngā sua. O lo a ngā i fo iai le ka peneta masui mamalu uma a e le manuia le tūlanga o mai tauina. E tasi le mea tari sua o mai le Parliamene, e le whaatanga ina o na tari sua i so se vaenga o le maota nei. Ua peo se maota se ainga ma ua tau maua la loai le Parliamene nei. O le avanoa lo i tua e tali ai maa loa le whonga fitalai a ele o se avanoa e tau te tari sua ai. A lolofa a ngai umar tātou Parliamene le mea o tā pena ai tari ngā sua. E inisi o maa loa le whonga fitalai na longo mai mo sa mātou whiloa inga peitai. O le mawhai ona o le whaalavelave ala o fionga le taitai o le itua ngai manisi o sui mamanu. O te whautuaina, o tapu le avanoa mo māloa le whonga fitalai, o na mālolo pe tari suai se sui mamalu iso se mālolonga le whono. Whatatia e se tau le manga le whono au whai tūla whono mo le mālolonga le afiafi. O mai asao nor sui us whono mo whasa le anga tolu. O le avanoa le nei mo se sui us whono e fiasau noa. O venga fontalai le mafai on fai tu sfam talanga. Ia se on sai mai lava min stafa mo mo se tu atu la vano ile. Tai o le I tuangai po la se vai ngo e fisau no ia. La venga fontalai. Ele o se tulanga lea ma tu te atu on no fieta sua. Ela on malolo ia wole to e lava foi malosi o matone o matutua a otula o ile tatu fale le taua e malolo I te o mai luma o lau au whainga luanga lea e one whaiane pe bomia se vai se kofe ia au fo I teimio talsuanga o le latu whaalalo lea en le te u fa pe aina matuatu ole no lo foi o ele ai lo fianga fontalai ole sauna ana e musu mai ata e te le to o mai lu mai ia malo fa tai lo fianga le tai le tuanga ia wa si la fia e sa tua vanoa tu lava ono lo soifua ele fa to atu pule aso nei na o mai tauina mai foi le nava e ngol vai aso tuana sa o vatu al falo sa o lau sa no le ngo matua lo soifua le ala le falo a o mai tauina to lua to io le afia finei pe to fa pe to lima o nisi sui o lo wang fa fai on tangata tala vote o le melia o fa mausa li fai ungal fong fitalai lo ia tatu ta vale tu te afi fio iai ma to e afio maltalinga lo to su au fasolo muli ma lo al fong fitalai I le nava yaso mo le nei vai yaso ele mfai una mo se privacy e fa so ai ma nei taimor fon o le melia sa o lo finangalo al fa alo ia ele mfai tu self alo au mai tau al talinga su o le aulini fa yasi malo lo si ile soifua o nisi suyo la wainga fa fai o le ala le mausali fai ungal fong fitalai tato ona sai pe ia to titi umal tato lu fta sanga tu e ona fa penale ona tato wa fia o mai Italia I lau to sua ma le nganga fa lolo ai le se isi nganga le fong fitalai fa pe o la se stulang o vaenga uma fo ia to te atu ngalu iai o le vai tau mafa manisi vaenga uma e mo uma le tato maota le wa fa la Italia I lau to sua ma le nganga fa lolo ai mata watu o le tau tula mai le minstao le soifua malolo ina ia e se me fisa no lo fenga minstao io e fa mole la fionga le fontalai lava no pena tua tai o I ala matou sao ona ua mai a fo I le tulanga
na saunoa iai le sui o faasaleanga tolu ae e lē mawhaino o watua se mau le sao pe o le mafuaga na o loo tapuaʻi Samoa ai tainane foʻi le matagaluega le gata le matou matagaluega a le matagaluega o vaa o lea la sa maua mai ai le logo ma o lipoti maumau tinoa sa amai ambulance lua e tofu ma le gasegase mana taunuu i luga o le uafu e le itaina le tasi leisi e taunuu lesi ua afa ia le tasi ia mataumafai e tapena ona ua le ese vaa o le tasi peitai ane ua maua le avanoa i le vaa o le tolu ona o mai ai lea o ambulance nei e lua ma gasegase ma ua faamausali mai e le pulisili o le tatou matagaluega o le soifua malōlōina i totonu o salafai o ia lea e alala ma papaao i tuasivi ia mai e faamaopopoina foʻi le tatou motu faatasi ma le pulega o vaa i totonu o le uafu i sa le loga ma faatasi ma le faatunsili ma ua tele ia faamautinoaina e sesē le lafoga na iai le gasegase na o mai se alia ma e lelei pea le motu le pā ua silafia i le vaega sisili foi laufioga talu na utulai mai ua fā tatou gasegase e tasi le gasegase ae sau le vaatele e totogi i le matagaluega o le soifua malōlōina ona naunau taʻiga le soifua lea na saunoa ai le taitaʻi o le malo pe tasi pe lua e alu lava le vaa e au mai le gasegase mai salafai ae na o tia lou loto ina ua faalogologo atu i so uso tuove sui faasaleaga tolu ia ua maia le faasea a mutuau faanoanoa o leu mautinoa e sesē le lafoga lea i le ava ma le migao e lelei pea le tou silafia e maise le faafogaaga a Samoa i lenei tulafiafi malo faafetai saunoa le ofioga le minista ia masalo le mataupu lea e faatatau fo le sui e leʻi mavae na e leʻi leva atu na faamauli toʻatoo faasaleleaga tolu lana o lena o i lau saunoaga lea foʻi na talifua i tau le fioga le taʻitaʻi o le malo i seʻi mai ni faamaumauga tautuanā foʻi ma outou sui mamalu aumai ni mau e iai ni faamaumauga nei mea ne faatū se lafu ia ona faina le o se finagalo o lena ia le tuuaʻiga Lawa fionga futalai. ia faasalalega tolu iai se mea te fia o lea ua paʻi atu na foale tu le faamaluga i lawa fionga i le mista o soifua malōlōina ia o lipoti lava ia sa tuina mai o le ala mai le fionga i maitaʻi faipule sa ia ana fimi mo le mauina tulaga leai sa vaina malaga mai le vaa le tolu ia fa sa mo le mauina le aiga lea sa organise le amaina o latou gasegase e o se tala la e fatuai e afaapea foi e selo mataga ia faoi mai tua lo fionga misa e ao o le tualalo ai e vavaai ai tulaga ia ai o le e ala mai le fionga le maitaʻi faipule ia sa iai ma maitauina tulaga le anafi ma le agaga faaloalo ia sa mo le toe le agaga mo lalo ia mo se finagalo o le fionga le mista aftai ia o loo tulai atu le taʻitaʻi o le malo ia se ona saʻi mai faasaleleaga tolu se itu atu le avagoa le fioga le palemia ia o le manumanuga lava se o mea faamaonia o tonu o le tatou maota lenei le sa outou sisila mai ua ave le faatonuga malosi i le minista o soifua malōlōina e lē lola po o fe faavae ai le lua finau mai ma le mea lea ua logo mai le matagaluega ma le kampani vaa ma latou sailuga le uafu e lei se mea faapea sa tupu a fai e sala o lape o lauga ia faaui itua lau fioga le fagafetalai manino le faamaumauga e leai se mea sa tupu faapea ananafi na mai se gasegase i se alia o le mea na fia faamame e lē mamā le malo le mea lea o le mai faapea o se gasegase faapea e a faapai ona fesasiaiga o ni masalosaloga po ni lipoti i lē faamaonia ano talo atu lau fionga le fagafetalai faaui ese ia saunoaga e lē moʻi ma le tatou faamaumauga le mota ma le faaloalo malo faafetai lau fioga le taʻitaʻi o le malo ia leu faafofoga mai lea foʻi nei sui o faasaleaga tolu o le maua atu o le nofoa lou saunoa faalua e molimau le sui o falealupo o lona uiga afai ala o la le tagataga ia sui o falealupo ia alaga o le te amaia le mataupu o la sa tagataga i le sui o falealupo that's a hearsay ae malia lou finagalo a poloaʻiga le afailautusi ma le official fonoina ia tuese faamaumauga laga tugā le faafofoga le malo tulaga ia o le mea lea ia tautuanā ma outou mo le lumanaʻi
Sau noa I vaenga a o na o ia o nga whapene. Ia te uwhatu se lafo a mai ele whamaunia. Le upa ia tu na fo e whautu atu fo inisi fo I suius fono maru le I o il whasolongo saunoa. Ia tau tua nā mau. Taulanga le mā māle mālo se tua inga whapea. Tau mama ina ile mtanga ruenga lo official so I fua mālolo ina. Malenga nga whaalalu whale alupo. Ia malia whenolo whinangalo leo whamai a tu whongwhitalai. Leo avatu so soani no foa ia te utou lele I sauno I tūlanga whapea. A mai sao ale vaenga na e tangtanga I o iai. A wala a o I o onga o mea whapende. Whaina e mori mau mai tūlanga alo ia. Malenga nga whaalalu. Tu atu le vano mo sisi suir mo tai fia sauno le tātou tala le tupi. Whale alupo ia isi mea te fia tūla I mai ai o le. O avatu le tala no fo whamutan ta upu. Whionga whangwhetalai. No leo tā ua. Ia hau nei sa iai ana nafi o I sa le longa. Moni ana tupu o atu le ainga. Ai whai ai maua ai. Ele mpaiona sau le vaa. Se eo o le tolu se e watu le vaa nei polu. O le ala na e lato pinangalo. Pa o ngai lo le vaa lia e mai e lato ngase wha bea. O na ua tuli mai le taimi. E critical le conditional le. Ngase o mafuanga na no mai lo le ainga ele va alia ele ta ua va pena avatu le ambulance o te fa mani e lua ambulance na ia ai fa tali lava se e lua tu va ma to mai le va o le te ala ti tolu ta no mai nei la tali ma fa lava le o ma watu ia nei te tu atu se vano na mo le o vano fa lua te sa no fa lua ta tu penei ai mali e o to finangalo le o fa tu atu no fo mo le anga I luma. Le o fai unga no fo la fatatia ese fa mo ia ma le fono ma le nga fa lo langa e le ma lo fo intua inga fa penei ai o le ia ma li to finalo polo inga le fa le tusi ma so atau e fatatia ese sa no anga suyo fa sa le ang tolu tu atu le vano mo si suyo fi sa no tatu tare tupi O fio, muftai. o le mata watu tu la mai si suyo committee ia o le minista lango o tanga luenga o tupi. Ia tu lai mai e saunoa, sa tu paitea. Whaftai lau fio ngai le. O whatalai, maua sewa noa ne voi tu malo e. Whai e foi se sao. Ia awa le tu la fono. Tau wha ofi o le tala whatatau a tupi. Luo ono, luo fitu. Tonta tonu o leua sao yalo le tau tenga matalingo sua pai o le maota nei vaenga le aso uli o toi foi le whaftai lau fionga whangwhitalai a pia foi le pai lau tusi malu fono ia mo le tau singa ma le vaenga o tato pane mene ia e se foi ia langona o le nei aso e ona si la fia ia o le taimi mo foi le nei ua tu la ia nei sui te tono le mauta fono tia fa nei no no winga o le a fo se taimi tu la ia te tono le mauta nei no no winga o le la unga fa tau po ia o le la unga fa tau po la nei sa tu paitea no no winga ile ai se fa wila ve fa tangina o Samoa e mai e mata whanua malai whanua e siu whanua I ele sa o asiata ma le tonu mai pea o whanua e tausi le launga ale ala taua o wā tele anu ano whetu le langi wailoa whetu whalau e tele foi matangi o le atunu a wailoa matangi whalau ai Samoa ma ona toto ua ua manino ona tupua tausi ua I longa foi ona malae taua e afu ai le malu a inga manu e sei ai le tala le lei mana nea ai le tautua I le malo ma le atunu mana tulea
lea ua paia ma mamalu le maota nei. Ina ua folasi unu manu pei o le upo e fai le faiva o langitau. Ua o tutu foi le tai e pei o le upo i le mata inga tau tai. Aua le malu tau e ma le malu maualunga le fisile fainga le nei tai ao na liunga lua. Ua mamalu ai le maota i tia fau nei. O le maota fai mai e le atu matau turuturuina. Nga o le fale e atu fuli awa ua se tau tonga i sa lona anu fale. Pei o tala ia to a mafiti baupolonga. Na o fionga le fonfutalai e whaatu lou, ma whaatalo whaatu. E nei vai anga le aso. I le fono usua Samoa. Pei ona iai le tātou palimeni nei. Whaatu lou I lau o fionga I le fonfutalai, ma le sui fonfutalai. Mo lo o lua sa se lua. Ia wā le tautuaina o le maota fono Samoa. Whātalo whātu le fio lau o fionga I le taitai o le malo. Lau o fionga I le lipa le mia. Lau susunga na auli al mali e toa le au atea pola taivao Smith. Lau o fionga o le whaipule o ngangai fo maunga numero toru. Ai, o le lupe wha lele fo'i a le nei tu malo. Mea tu le fio lau a fionga asiata le watea polata I vau Foss Smith. Lau tau whae le vai malai e fale whae ia oe tu mua e ono ia te oe pule. Le fio lau a fionga I le sui pale mia. Lau a fionga uripola na losa Molio ale. Fionga foi o minister tupe. O le tai fono foi. Ale Sapatea Sports Hub. Balauli masatu paitea. Ai sui tai fono ia. Fatalo fatu na fionga minister kabineta. Minister lango. Fatalo fatu le nai tu al malu. Le fio lau fionga tai o le tuangai na sunga tu la epa sai lele malia le ngoi fio lau fionga sui tai lau tofa lau ofo fono toi Pierre Meredith ata lau fat foi lau fionga sa fa pito ia mal malu fai pole o le mata o Fatalo fatfoi. Le fio faululunga. Tangaruengam, pulengam, falaptu tonga tatou malo. Fa malo le ngadului. O tou lava vai malima wale tautuaina o tatou malo. Fatalo fatfoi le fionga fai le tusi, matsui fai le tusi. Man malu o tatou official fono. Fa pe foi Samoa o mawhai o na tātou mafuta le nei vai angalesu. Fatalo fatfoi I le tapua inga alo tātou atunu. Mai ai iao se I o nei. Tupu mai me se foi fale upolu. Fale tua matausi. Sa wao matamaita. Yo lava I tātou whanau. Fatalo fatfoi le tapua inga whanau no ngā manu. Ale au whainga ruenga to tofia le atua I so se tōvine. Mātou fatalo fatfoi so se Samoa lo whai o na whafonga mai I atu nupa mau. Fatalo fatfoi tātou motu I sae. Whainga māloa tutuila. Manua. O fionga fonfutalai malu palimene
Fia fet fo I se fatalofa I le tapu ai mai alo tu malo. Sa tu paitea. Faftai mo tapu inga. Lo o tau whaaloalo maulunga. Mwhai ai o na vea o mo o tau sui. E moli la o tau tau wha, mala o tau uta. Ia wā le maota o Samoa. E susu o lo tau ainga, Samoa le oi. Se tasi o ainga malosi Samoa. Wā susu o nsu matavui. A fifio, asiata. Nofo whera loa I lo tau ainga sa siata. Nga fio alo lilo maiava tui maseve mfanana fio sava mua ma swafal fautea ma tapau aya le malu le nofo tu ainga ya te oe le la tau tapo I maia se ia vea lo tangata fatau va e fai mo o tau fonga le moli se tatou sao ia awale talo tupi tu la fono fatatau talo tupi ua taoto nei le mota nei ole talo tupi pe ona silafia e le o se tamai tupi tesi malitolu miliona tala lona winga tau ona watu le whawhitai I le fionga I le minsta. Whapea le ofisa sili man malu al pulenga o vaenga o tupi. Lo o tau ngaluenga whainga tā, whi tā I tunga. Tau whaasoa ina o le tamao a inga ina ia tofu le ngongo masiana I. Tu malo E 5 sultasi. Au waha se manuia o le tātou watunu. Ana le la sa vili mai ai se e inisio lo mato I tu malo sa vili mai fa pe mai o le tele o la unga le maota le nei e fa fetai le fionga le minsta ma le ofisa silio tupe ma le vaenga tupe o le lato tala o fe e o iai le minsta lango tupe e leo ta ua mai ai se nga I se la unga se fai puli po le mea o iai I pele ai. Na mai leo le lato whawhitai whapitoa. I le whaipule lea o palauri lua. Pau leo le whaipule na whawhitai mai le minista lango. Ila na fsosoa. Ia o tali atu e le tumalo. Se o whaiva o fiti e li lilo. Leo. Au tu o le mato meto tisi ana nafi. Le mai le au tu. Le ai se mea lilo e le faalia. Po fea lava e te au na iai. E si la fia e le atua. Fatu le mato I tu mano ia. Pe tau te le iloa. Ana e si la fia e le atua. O leo te tu I tua o le fionga I le minsta. Tamai tai minsta. E uu le fangu vai. Ma uu le fuala au. Pe ala ngona le vai. Ona I le faingo fia e le ngalwenga. O le ngalwenga ngalo fai e minsta lang. Melea. Whaftai atu I lau fionga minsta. Mani malo mtanga lwenga. Ne sili lea ua whafonga mailo I tu malo. Nei o le whalangi a oa ua minsta lango o tupe. Whata ua nei tu malo. Tano le tupe. Vaenga mua. Whata ua hina o ainga. Alu sa oa le fesoso ani. A ao ma 5 o le ainga. Mo se manui o le ainga. E ala lea I le tatu polo keki lea o le pepe. Se ia o le tolu tausanga. Tari tonu ua si la fia uma I le tatu maota nei ma le atunu. Whamanuianga o le lea polo keki. Lona lua o le si tia lea o le pensione. Mo tangata matutua au sia le fitus furtausanga ma lunga atu. I le 5 se lauta la I le masi. I le o se tupe la ititi. O le maua nei tu malo. A whapea o le soifua uma mai le tamaha ma le tina. Luna winga, tasi le afe tā la I le masi. 5 se lau I le lua vai asu. O le mea lea matua I lango ina I le nei tu malo le tala o le tupe.
maha ufa me atu le pai o le mata o tatou ainga i Samoa nei e tele ai ina no nofo whaatasi extended family o mātua o whanau ma whanau e fo ila ainga ua ta i valu se fulu mantupu mātua awa ta iongo lima ia le whanau ma le toa lua no winga tolu se lau le atali ile ma le toa lua ono se lau ma le afe mātua le o fito sumantu ia whaitau wifoi oe afe ono se lau ale ainga ile masina a faila e iai ma se tangata iei di mana onga whapitoa tolu se lau ia afe iwa se lau tā lau ale ainga mea lea matua i whaama mawhaina ai le lango le nei tu malu ono nei whaamanu yanga alu saoa i to tonu o le ainga o le maua le nei tu malu a manuia ainga manuia le nuu a manuia le nuu manuia le tu malo a manuia i tu malo i limas fumartas no winga o manuia le tatou atu mauna le nei tu malo lua o lea ua o atu i whamanuianga i tu malo ua avatu le pule faitalia i tu malo e ala i le fono whaavai lufi ma va aini ati na e le lei mo o mia ma na o mia mo le manuia o le tu malo manuia ainga manuia le tu malo ma le tu i lona au tele tasi ia tu langa e matua lango i nai le nei tu malo ia le tatu talo tupu ai moli mawina fo ia le nei tu malo e iai fo i tu le lei o lo a fi ma ia i tu o le nei polo keki pensione tangata matutu ai sea wa foi ole ana nau tangata ia fa umi soifua pa ai le lei lona soifua maloloina ina ia ulia le fitus furtausama sele le lima sela tala lona winga oina iloa o le sitala le tupe lata mai o le afape mai ai o le asi le pensione mo tangata e valu se fulu ana ilunga le matua o lona winga o le aha le ai se si le fia soifua o le a tau si lona soifua maloloina lona winga o le au vaenga tau mafatapa o le a le tau mafatapa e mai ai tau mafaavas malosi le tango le malosi e ngase ai ia ma va ai me ai tau mo le soifua maloloina ina ia maua le lopete ua afe le tangata e valu se fulu ana ilunga ia lua afe ale lungari manuia ai no tatou ai na ufionga ile fongfitalai le isi vaenga e ave ai le fa malo ale nei tu malo le tatou mutanga duenga tupe maua paenga tupe ile le lei lea ona fatinonga ona ngaluenga le vainga le lei ma le faasoasoa ino tupe ile tūlanga lea e pei ono loo le lei lava faipaanga ma tatou trading partners ia ma donor partners mai fafa o lo au mai lava a latou fesoasoani ile ngata i fesoasoani fa mea alofa ia a o fesoasoani fo'i mo meo budget support mo tatou tanga o tupe o loo tau mai ai le lei fa'afoefoe o le fa'atinoga o galuega a le tatou ofisa o tupe le fo'i sa fesili se tasi pe le o tau musuā ia tatou partners nei fafo papea po o le lei na fa'atino tupe fa'aogaina o tupe ae fa'afetai o lē maua mai le lipoti o loo le lei lava a tatou faigapaaga lea fo'i e fuafua fa'apea ai o le masina fou i malanga mai ai le IMF article report e fono ma le tatou malo e a mai na sila i le whaongaino tatou tupe ma mai le fautuanga ia ma mai foi nisi fesoasoani mo le tatou whainga malo whaftai atu foi tu malo nei na le whawhetai ia whaftai atu foi o loo mauatala
talo tupe o lo le lei lava le tatou cash flow tonu Samoa ni lo saunga le mo se tu langa lei nei se meu fa pole ai e fa pena foi tatou tupe teu i le fale tupe tu tonu ia tunu i fafa tatou foreign reserve i fa mau foi o tatou ai talafu ia maua le nei tu malo ua te le ale tongi ai talafu o tatou fama fainga malo pe on silafia ia o tupe ia tongi fa tu la fon e mua so se tala tupe mua ave ese ia tupe ia tongi fa tu la fon tatou longs le ua mai tawina nei fainga malo ua tama monga le i le lua fa lua lima fa unga lua sufam lua lua fa lua lima ua o i lalo i le fitu se la 1 miliona ai talafu o tatou la tutoni tu sa lea male lua sfurtasi te si male lua pasene o GDP a tatou mafofau iai o lea te le ale freso e toi mawhai ai ona whai a tatou long lea to tele mai tau watu nisi foi o sui sa unoa fia ti ele valele fia maua se whapena foi sat paitea fia ti ele valele ana fina ngalo le malo e mai tai ole valele e mai miliona le freso lea mawhai ona loan e tatou whainga malo ia e taluai e iai foi me olo ave ai priorities al tatou whainga malo tu watu leo le valele i tua tatou te tau whai share o mai ina ia mawhai ona tatou wa aia mea tō tino ar tatou malo e ala le valele e pei ona fina ngalo ini si o sui lau fionga le minister ona o mai la ia lea o le nei tu malo i tūlanga o mea tau whawhetai tu malo nei le tarusanga na al whawhetai ia lau fionga le minister o puna oa whanatura mo moli atu le whawhetai le nei tu malo lua masina taluai sa tau nuu atu ai le tatou ofisa tatou mtanga luenga e asia le tali ngalu le nei tu malo le ala ua vaia le nei tu malo ata o tau le lei e mo i e fou le faipule i le mauta le nei ai o le talo sanga sa talo sanga inatu le si lima tau sanga taluai e le sui faipule le nei tu malo le ala ua usau e whaawa ai whawhetai o leo o atu le tatou mtanga luenga mau talitonu ia ele o toi mama o lo fatali me foi tatou tu malo a fio tu foi ia tatou ngadu due fatasi ile fatino ino le ngalwen fatai foi ile minister o ngalwen tele le o ba ia foi e so tatou pulenga sala fai LTA ia wa mata ona toi fale le ya wala lo tu malo toi reseal ya wala wa mata ona le angle main road nei fo i mana ia wala ngai ta lote te ton fatai fo i o lote i loa o le fo i o la fanga solo tu isi a wala ta lote le kolosi me te tonu fale mai on o le mana o mia tele o le a wala mo le tatou fale mai sa tu paitea e mo moli atu fo i le fatai i le minister fatoanga le o maua fa pe o le la vatu le masini le si masini le inu e tu o ia mātou palauri lua ma palauri tolu ma satu paitea a wā le whaonga aina fo i whatoanga lea o whataritali mai e mana ia lea watu i satu paitea e iai insinia la iai a whale tonu e ma whai ono mātou whai la mātou whataritali mai mana ia uso whai pule ia le masini wa umana lua tala noa i ma sui whai pule o palauri tolu lau fionga i le minister whale mai o moli atu fo ile mātou whawhetai o lea ua e sau noa o lea toi a watu uti fo mai mungu satu paitea lea ua mai o na whaule fale uma le lei o na whaule fale whaola le pawa whaatotonga whaola le vai toi a se fo mai ai whawhetai lau tō wha
lea o le avatu le fomaʻi mo sa tupaitea pe ona silafia o I le gasolosolo mai ai ia palaulilua palaulitolu ia manisi foʻi o palaulitasi I le tatou falemaʻi le sa tupaitea maisea ia pitonuu ia palaulitasi lea e latalata mai nei ia matou lea foʻi e vaaia nai o latou tagata ia o loo sulu mai le tatou falemaʻi gai faafetai atu I lau fioga I le minista o falemaʻi ia o lea o le aamai le falemaʻi mo le silafia ia a le malosi a faipule vaai le latou falemaʻi e le tu foʻi se tulaga lelei ua uma ona matou lea foʻi sa saunoa atu le matou faipule nei faipule palaulilua ma tolu ia sa faao atu foʻi tusae foʻi ma le latou finagalo le ua matou galulue faatasi ua tuu I totonu ua matou polokeki o le miliona faavavanoa ai seleni ia ua le toe fausiaina o nisi potu nisi faalava ina ia mafai ona autovaa atu iai le mamalu o lea foʻi tu o le tatou motu I salafai Naufioga I le fagafetalai o mai lea o se matou faamatalaga faafetai atu ai laufioga ia nai motuga afa ia nai manatu vaivai foʻi o lenei tumālō ia auā le lagolagoiga o le tulafono faatatau o tupe autū o lenei tausaga lua olu fitu mo le atu ai le faafetai tele mo lo matou avanoa ia faafetai atu ai le matou I tumālō tapuaʻiga ia ae maisea ia aufaigaluega totofi e le atua I tonu o le matou I tumālō faatalofa atu I lou matua faleagaga ia Viliamu Vaisagote a le faletua ia laupama ia faapea foʻi faifeʻau pule o le polisi ma pea foʻi le matata ese ia atu I vanu ma foua ia faapea laumua e lua faamālō mo tatalo faamālō tapuaʻi ia manuia faiva o lotou auauna ona o lotou tatalo I le atua ia tusae foʻi ma tamafaiga pe ona iai se finagalo o le tatou nuu le lea ia mo le atu faafetaitele e laufioga fagafetalai ia maua lautou fā maua lou malosi maua foʻi lou toʻafi lemu ia ua le faafoefoeina o le maotafono o Samoa I le faigofie faamanuia foʻi le atua I le afioga I le palemia ma le kapeneta minista lagolago ia tatou faiga mālō ia faamālō foʻi lona saʻi le laitu o afioga le taʻitaʻi ma sui taʻitaʻi o le mamalu o sui faipule ia faapea foʻi le tatou maota I faaululuga ia o Samoa foʻi ua tatou mafuta ia e maise foʻi le mamalu o le tatou ofisa o le fono nei ia me se foʻi le faafogafoga mai o le tatou atunuu o Samoa ia agalelei mai le atua I toega o toa o le tatou fono manuia le asa ia faamālō saunoa lau fioga le minista lagolago o le matagaluega tupe ia a o le tumālō foʻi o sa tupaitea alo faafetai le tapena tusae foʻi o lou finagalo falia ma lou faafetai mai foʻi tusa o le minista o lo lua vavaalua ia ua le tapenaga o lua faivalofiaʻau ia mo le tapenaina o le tala o le tupe malo faafetai tasi lenei sui o le komiti ia le mai tau atu ia ua ono iai sui o le komiti o tupe maua ma tupe totogi o mae ona saunoa ia o le atua tupe le avanoa I sisi sui o le maota o fionga le fagafetalai ia o leo mau atu leo tulaʻi mai se tasi o sui foʻi o le komiti ia a le ipata I tupā I lalo tulaʻi mai o lau fioga saunoa ia faafetai mo loo avanoa lau fionga le fagafetalai e lē toe fagota I le sao pe tolovae taumate le upega o Samoa auā o le ia auā e lē oge ia maa o le sami tulauna lava le faalepa o le vaatele I sa ma faigā ua potofia I lenei taeao na lua faaupoopo I loo tausoifua ma loo foʻi ola
E vi ia le atua e whaavavau i lana pule tonu o se whau e tai. Na o fionga i whonga whetalai, o autu le maota nei le tanoa mou, sa e tu ia i le langi ma e whaatangi timu, i le anganga pa ia, ina ia furisia au ngutuwa. I le tō whasa ausi, ma le whaautanga tu ta ele i sui. Usufono le palemene o Samoa, ina ia whaasilisili lona vi inga, ai le o le tangata. Whawhetai o sa le avea mamalu tu mau le mauta, o te manatu, ta o to ia whala au mafa. Awa e whaafanga le tali i sa mātou tali. O mai a sosofa, sa o le tapo inga le au fueta. Ma le au fue lafo o le maota, ma lo whawhetai. O iei le taofi e le taulia mo le, ai o le a toli ua se sa o le nei usunga fono. A wā le tautianga o li i o le fono, e tuli au tasi le atu mua, mo Samoa, mo nei mātai au. Na o fionga le whongwheta lai, haftai mo le awanoa le nei tu malo, a le ipata le whale ilalo, se i whai se sao a wā le talo le tupe. Na o fionga i le taitai, o le tato malo, na o fionga i le li pāli mia, o fionga la auli o le mali etoa, la taivao, Fosi Smith. Ia, na o fionga le sui pāli mia, fionga le sui mamalu o le tato kapineta, na o kapineta filia, ia, a fifio minsta lango. Ia liu mai lei tūle, fio lau fionga i le, taitai o le tuangai, i whapea i le sui taitai, sui whonga whetalai, mamalu o sui uma o le palemene. A fifio whaululunga o mtanga luenga, ma whaalapo o putonga tuma oti. Fionga i le whailau tusi, tō whai to o malau soa tau, ma le mamalu o le ofisol fono, ai alta po inga sa mo poto. O mawhai on tātou whātasi. Whawhatai mo le whawanoa ino o tau teimi tāua. E moli mawina ma tāpo ia le fono usu a le palemene. Whaatulou, tāpo inga mamala a le atunu. Fio lau o fionga i le au mamalu o le malo, malau masiofo. E a fio lo tau sa se tolu sui o le fono a sui tau fia. Mau tau masiofo. Lau o fionga i whamasunusili malau whalitua. Lau fionga i presidente o whamasinonga o whanua masuafa. Whai lau tusi mal mamalu o le ofisa o whamasinonga. Lau tāpua inga mamana, ale au whainga aluenga totofia le atua i taio e kālesia, i so se whata whai taulanga. I ato nuu e mamao masamo nei. O lo whaanono manu ma tāpua ia whaiva o tātou ato nuu. A wāse manuia o Samoa mo atai au. Lau tāpua inga Samoa, iau tūlanga whaalupe, tama mo lātou ainga mo lātou tama, tū mua mapule, tū au ma lātaua, ainga i tai ma le waa o whonti. Ai al tāpua inga nei tātou uso i motu i salaia. A fio sua ma le waa i whanua, fōa mai tūlangi, sa ole msale au mua ma le lau niu na sa elu. To o le whale ula ma tama o le manu o tele. O pa ia nā ma malu lau tāpua inga sa mua na lua, i le amata mai saua se ia pa ia le whawha o sauri. Na tau wilo ai malo. Lau o whionga le whonga whitalai, moli lau whawhitai, i le taitai o le malo, whionga i le sui pāle mia, ali tanga luenga o tupe, fionga tamai tai pule, i le tai ala, mo le lumana i manuia o Samoa, mo le 5 tausanga. Whawhitai, i le tātou maftanga i le lava i aso. I le whaavanoa tau taimi tāua, whaamaruru atu pe aeni lape o
nei tu malo ali pata tatu maftanga malo faftai la ofionga i tai o le malo ia ile na tia ua tolu pae inga o tal sanga le nei tu malo ile ala la papa le te vea ai faftai atu ua tali la ofionga i tai o le afa taunu malo faftai tali manao ua talia tal sanga le nei tu malo o le aso so o atuama mana onga o seo mato tu malo la ofionga e le fo la fa fonga mana onga o seo tu malo i awala ngalui e amata mai ti avea le wala ilalo ile ai e tele mata anga o iai mo umbia se so swani mo fa le ia o le awala e lua awala ngalui seo mato nu i sa musu lo ye le si awala le toa oi mtia vea o le si awala lo o nga ton apena foi ya maile o lo fa pena na ye le to awala nga lua e mo mia lava le fie fa le leia ya o mai u ya u tu fala la fa ele fo nei tar sanga lo fionga te ta yo le malo o lo fa pena lava na batu tar sanga ia i awala ngā lue a utufala lafa i o le taria e lo au mai whaatatia mai ia e o mai li nei teimi lau o fionga ia e tu ia tupea te lo fangia se i e fsoani mai ngā luenga fia whaale leia le nei tu malo i alu le i awala ngā lue i uta ia wa foi le tātou rumana i manuia ati na eo siu mātou na i o fioanga i o peo no tā ua la ofionga o nai afioanga nei o sale au mua mo tia tele lo tupu e masati toa malaya la o ala vai o lo maumia lava se soani so se taimia e timu ai ia e to alia le soa vai tonu le ai a to afioanga nei talo atuara malenganga e tumu le fa alo sina soani i vaenga taua ia e fa pena foi malato awala nga lui la wo fionga de fong fitalai e fa mama avenga le nei tu malo o fa pena na e iva nu o nei fionga a fa pe e avatu le seleni le ole tato wa poloketi o fonu fa vai ia wo ye le fuanga e vai i e fionga nei e iva e fu ala valo na faitau a fai le se leni ave i tangata o le afio anga ma le afio anga o la tatalo ma nga tumu fa alo e mafai ona afa yoi e mafai na so soani le malo i le isi vaenga a fai o le masini ia faftai ai tongi fo ele e le afio anga la valato le isi vaenga o le tau o le fatino ino nga luenga se awala e tatalo atuai ne ia lofa ua mana umia lava se soani ia o le isi vaenga la o fionga fonga fitalai ia o le tuatu le tatalo i la o fionga ina ia o le vaenga lea o le whamoe pe a pasia ni tatou tala tupe ave ese upule pe a pasia ni tatou tala tupe nei se taimi o le nei vai aso ia e tatalo atu lava le nei tu malo ina ia le 2 miliona lea ia ia le vaenga tupe fo ile ave ese tūlanga masani a o le isi vaenga au fionga ile lo ngafa male tatou whaasosoina ia lo whapena ana tau mawhai e watu ia vaenga se leni ne vai ia fio anga taitas ina ia fisosoani e peo na uta ua i vaenga ia wala ngā lue ia mara tūlanga le ia ile ia la vai fia whaatino ia whapena fo i talingalu o le taimi nei le atua le pata ua saua le sami ova mai lunga o le awartele o losi leisi tu ia o le tūlanga foi ma ale nei vai tau o le soifuanga i
si o le tau tai sue fue ia o le taloa la nganga tumu fa alo ia mo mia se soani o fionga tai te ioia matatonu io taimi nei o le la watu ila o fionga wa ioia matatonu e te soani malanga fa mauni i le nei tu malo ia mai e o no atu le fionga i minsta fa toanga o fionga i nga fa tasi o tupua na tanga fa ai sa moa ia malo le unsa ne ngalo ila o fionga na e sa no maili tato pa inga di fono talua nei tau sanga uma vai o lo fa penana fa nga solo i tato nesui le tu e fai ia li pata i sale au mua mole i tu malo ali pata ia te loa o ali pata e taua i le pam ma tu malona ai o mai te minei la o fionga ia e fia malama lava i se fa matalanga po le atulanga o iai o le sirafia na o atu le au fua fanua o uma na fua le lua eka ia ma fa atulanga ia o le tali lava na au mai e wa mai au lo ave le lo ia e draft il tato contract uma foi in feilo i metal normal lo ia o le tali fa mai au na longo mai lea na o fionga le fong fetalai ia fa pena foi le tal sanga le nei fioanga sale au mua ile tulanga foi le o le fa sao i ngata i fali sa tal sanga tali mai ia maliera o fionga le fonga fetalai na ta o tu pe fa ingo fiere nga luenga le minsta na tali mai tamale o ta o tu pelo na ingo fa ingo fiere tamale o le ota o talia le tal sanga ai fa mole sai ni mo mai le nu ia na toi fa tino foi le tulanga ave le pepa sai ni uma le nu ia e o mai te minei o fionga o lo fa penana fa tali stalo lava ia o fangi ifo nai va enga ta ua ia ona o lea e maua e mo mia to e toma to e fa alilei tato niu e mana o mia fo ise tato e mena mana o mia tato nesuile le atua le pata ia fa pena ma le si tu malo ia so e lata mai ali pata ma le nganga tu mu fa alo alo i la fionga ia la fionga i si uso ile ngafa la fionga ile min sta ta longa malanga oma mo le fia o tangata o fionga ile ti akon toina ia yo ya matatonu ia e tau se wat a fa maloma fa ftai le tua ina na tau singa o fa penana mau pele malosi e la o fionga talo nei nu ia ua mai ale le face tasi o le poloketi a o le face lona lua o le malaita alo lo fanga solo fa ftai sa fa penana so soani mai tau sanga taluai i le sela wafi ia a o le talo i mo mia lava se so soani fa mai ai a maua se ava noa la mtanga luenga e asiasiatu fa ftai o le face lona tolu o le grandstand e le fatinoina e le i tali mai tal sanga ia na so aile ma face lona fa o le fatinoina le o fa paina o le fanua ma loto ato ia o lo ngafa mal dei fioanga ia la o fionga ile ingoa matua talo atu i talingalu lo fangia e so animaile au tanga luenga i talingalu ole nei nuu e mato ngata i fale o alipata ne amata mai tu fala lafa se ia pa ia sa toa so ani nai tulanga ia aftai atu i tato minstao tato tu pe maua ma le tato custom fa malo fa aftai mo nga luenga ia le tangtanga i le mamalu nei o afia i sui mamalu al parlemene ia o lua lava o lo fa moi e tato tu pe maua ma lo fa aftai le nga lulue
Whaftai lava mo le soasoani malosi mai le taumawhainga. Ia o te tala o le tupe le nei ua mawalunga. Ia e le tau seru atu. Lo iai le tō wha i nāe. Whaatino ai tiu te mawhaiva. Malo whaftai. O le lau fionga i le minister o pisinisi ma la manuia maleipa. Lau whitalenga whata. Ia, tu atua i lau fionga. Te i toe sila i whae le tātou i le tātou lisi lea o pisinisi o whaangaanga mo nei o tātou tangata. Nei tātou sitseni, tangata sitseni Samoa. O mai tauina, o iei nisi mai fafo. Ai mai seo i lātou mai, tu lou lava le whaangaina o le ngangana. Nisi mai fafo, ai ve ese i Asia. Ua lātou whaatino nisi o pisinisi nei. Piu whaataita inga, ia o pisinisi ia tau rental car, ia o pampensini, ia marisi. Na tonu nai, soani lau o fionga sa ili nisi vaenga, o le tatalo a, e lo fangia, soani talo sangatu le o fionga e tangai, whainga wha vai, matu la fono lo pui ai vaenga ia. Ta ua tele ava noa pisinisi mo nai o tātou tangata. Mai tau ina fo'i, o iei au wala ese o whai e nisi. Ia, e le tau whaamtalala nā tōlanga e tuatu i lau whetalainga whata, hei te malama lau whetalainga le minsta. Ia, o le tatalo i lau a fionga, se ito e sila pe i ese mafuanga ua tuai e tātou Price Control Board. Se i tangai pe ana umia le soani malosi wā i le whaatulanga ino le tau o le soifuanga. Mai se o loa, o tele lava o nai tātou pisinisi la iti i fio anga i tua. Loa fia i tūlanga le o le tau o loa. Tālo atua malanganga tumu le whaaloalo. Ia tu tino le malo lo malue tāu e pei o le matanga luenga tupe, matanga luenga o leo. Ia, te soani whaatasi male. I whaatino ino tiu te mawhaiva o le tātou komiti. O fionga le fonga whetalai. O le atu wha malo i le minstao tātou wha masnonga. Malo ma naia mātanga o fie i le whaatino ino tiu tema. Whaatu langana o le tātou maota i mānei o le ngata i tonu o le tātou whaatu langa ino o vaenga o le tātou wha masnonga. Ia e whapea fo i whafo le tātou ka pāk sa whapea nana whainga i te leo taimi. Ia, whamaro whaftai, o tūlanga e pei o na avatu ar whamaro mai whaftai, i lau o fionga i minsta o tupe, tusa o le whaatinu ino o tiute, malo le onsai, malo le lava pale, ia, o le whaatinu ino o tātou ngaluenga, ia, e se taimina sauno atu leo le taitai fono i whawhitaia i lau tō ngaluenga le alo le tamu whainga o le tātou ngaluenga. Ai o mātou lava tiute. Ia o le wha mālo ma le whawhitai tele. Whawhitai le i lau fionga i le loia sili. Na meise i a whaululunga o tā ngaluenga. I o tō tiute whai pēa. E vai malima i eisi o tātou atunu. O tō le wha moenga o le ia man mamalu le sao atu le fio atu le o fionga i minsta lango ai alma malu le nei palmeni o lau tau soani so se mea ia o inafo e lo ai ngā luenga o fionga le fonga whetalai ma lo whawhitai le whafofoino le tātou fono whawhitai atu o fionga le li palimia ma lo lava le toa whawhitai e le o ase whamatalanga i tūlanga na sauno ai a lisi sui. Ia matau ai fua ia lo ngoa. O le tūlanga ai o le tātou fono nei. Ia o le atina e o le tātou, o tano ino tātou tala o tupe. Ai malo whawhitai le onsai, whawhitai le lava pale. Ia o tua nei maanga o tātou palimene. Ia o le whioi ai. Ma le whai whani e tātou ngā luenga. Malo whawhitai tele lava. Whawhitai foi le tuangai. Tai ma sui tai. Ai mai se ia whai pule le. Ro whapenana iai pei le tuangai. Malo lava le onsai. Whawhitai.
ia a lelei lava le tuagai o le lelei foʻi na o tatou galuega malo faafetai lava ia faaiʻua i leo matou faamatalaga i se o matou itumālō ia malo faafetai i le tapuaʻi matou itumālō a le ipata e tupaʻi lalo i le afio o lauafioga le tui atua faanofonofo afifia o lala i malae fio le alii o le itu ma le tane o le itu upu na le tane o le itu pule na tataʻi i lalovi ma laulala ma upu iā te oe le lautiga lau lelei sa le amua io paia na ma mamalu o se tatou tumālō faafetai o lautou tapuaʻiga o faapenana mafanafana lau tou auauna ia ona faaiʻua i leo matou faamatalaga faamanuia mai le atua e toe taimi o toe lenei afiafi faafetai lava ma loo avanoa malo folamanino malo saunoa i lauafioga i le sui mamalu a le pata i tupai lalo ia a o lauafioga foʻi se tasi o sui o le komiti malo faafetai o loo taputapu ai mai se o itumālō faafogafoga mai foʻi fofoga maua foʻi nisi vaega ua i ai le faasoa ia oni vaega e faaleleia mo le itumālō paulava lea ia faamanatu atu pea tatou galuega e tatalogo atu pea ma se fau ia pe a faapea e o le saunoaga agaʻini auaugaga a matagaluega faalagi mai pea i le nauna lautele ia alii ma ofisa o le matagaluega ia e tatou te liʻoliʻo mo le taʻuina o latou suafa ona e lē mafaina tali mai iā i tatou ma le agaga faaloalo na o se toe faamanatu ona nofoa ui o lea malo faafetai le sui faamaui atu le toʻatoʻa e tusa o le saunoaga matagofie ia o loo maua pea le avanoa i nisi o sui e lē o toe toʻatele foʻi sui o le maota ia faali o tou finagalo ia o lea ua tulaʻi mai le sui o faleata tolu saunoa ia tusa o le talafaatautofiona o te moaʻi faatulou fono usu o Samoa a lea ua nofoia pou o itumālō lupe na faia mai fuifui wa Samoa ona tangata le nei vai tau ha talofa ha tolo la fionga le fonga fono le fo il sui fonga talai le fio la fionga le palmia sui palmia malu i kapineta ia e mai se le senga o minister lango talofa ile au fionga ile tai ole ne vai fa fai ma se fo ile sui tai ma malu sui ya le yo mai ole fionga le sa fa pizzo ya ma la tanga atoa e sui ma malu tu tasi talofa fo i fa lu lunga om tanga luenga au fenga luenga malo fa malo le on sa ile yaso ile fengo fie atalofa foʻi ma faatulou le faafogaga Samoa ia mai lava iona ao se io iona iʻu ae le tapuaʻiga ma le lau faitatalo ma lau failotu ia ma le loloa o Samoa iona tulaga faalupe ia a malo le tapuaʻi mai ia o alo le palemeni auā foʻi le lufilufiina o le talo le tupe o lenei tausaga e muamua ona moli le faafetai i lauafioga i le palemia ia le kapineta ma le malo i galuega faatino o lenā tausaga ua maeʻa a malo le galulue faamalo le ona saʻi alou lava lea tou lava lea ma tafaioi apitoa le faafetai i lauafioga le tamaitaʻi minista tupe ia ma se foʻi ia lauafioga le minista lagolago tupe te lē lou sao ia e le faamalosiina o le fionga tamaitaʻi minista i le lua galuega faitolua tautasi a le sasi oe ia oe lisi sui lena o e mai le vaa foi le pisai nei ae ha malo faafetai o urfale mai le palemene lua afe ma le ono e itaitai o se lima se lau afe si tupe faisitala le tupe Samoa a lea o matau atu i lenei tura a nei vaitau se dia lua sultausaga ia o faatoluina le te lea o le tupe o lea o tatou savalevali i luga i tasi tesi ma le 2 piliona ia o ata ia o malo o alualu i luma
I le whai ngofie le tamu whai mai. Pea fōfua le uti o whasoa. Ia ai te le atina ino Samoa mono na tunu se o mai le so. A whatai i le tu e se ina o matanga luenga nei lua. I lo lava sui mai ai la matanga. Ia le ai mau i pale mini lau launga. Sa o whautuaina fo i le taluai. I le tu e se inga lea o ngai taua. Taua tele. Ona le memo mua. E se system sia whaonga. E se le se kura le whaonga le customs. E se fo ia le vaianga i o la fonga. Ia mese o le vaianga o tau la fonga. Ia me pe i patino le loto i whale o Samoa. Ai o le mele o tupu nei matula i mai. Ia tunu umo la langi a mese Pasifika. O le border control. O le mele le wawe wha mua le tele o. Whinga malo. Le whaina lai o na mai ele. Malo taluai le masingi fo lea ke le scanner. Mai so te whau. E so swani ngā luenga lea ele whaingofie. Le lau tula i mai. Ia malo o teletonu. A whai au leo fisiringia ni so sui. He whawhea o na whatupe le deficit lewa iai wa utele deficit. E sao. Mai o le fo ie matawina loto tele o fionga i minsta. En whai na usia. Ia a whai leo to rua o rua. To rua fo isi i au. Ia o te tau lau nei se teletonunga. O le asi tia tupe maua. Ia awai e te le se tupe le fufu e whapopo. I le tausang whatupe nei. E whatupe le tele o mea. A mai se o lea matawina. Ia o lea e pa u ilalo le corporate tax. Ma lua fitu lua tolu. O a fea e amatai lea vaenga. Ia o leo si ilunga threshold o le. O te tongi o tax, o te tongi o tata ma suli mafe lusu wafe. Ia le ngata i lea. Ia lo whatatali fo i tātou. Mātou. Se teimi e avese ai i la fonga. Tu sa noa i la fonga pe whama tu i lalo. Mai mea ai, mea tau mafa, ma mea i whaonga i aswai pea, pe whauwhale. Ia, o api o mea i a lea sa a mai i tō nawa tau. Ia, mea taua. Mea la i a lea tiro ia i ni vai tau. Ia, ai mai se. Ia, e leo whengofi. Sa whai tatou tala le tupe talu ai. E leo i tonu si taua Amerika ma Iran. O lea fo'i, e le fia ngai le malo, ma se awha, o se lolo vai, o se tsunami. O mena, e a fia o mai, i le talo tupe, ma le whaksoini no tupe langa i lumu. Ia at whautuanga, ia, toe tangai, whapopo nista i whau. Ia, so soani ngā luenga lea, ia mai se, ia, o le maua tala pe ele o se lau pasene le whaonga inga le tato masini. E inisi o vaenga e le umwhen whaonga, skana hoi lea. Ia a whai mo i e tala, ia lau whionga le minsta, ia si wha mori si tanga i anil vaenga lea. Ai ma mori whawhitai le tamaitai pule sa iai. A ma lo le ana, whaafonga le palemene. Ia le au bawarunga fo i o, le au sia. O vaenga tupe sa tu inatu sa ili mai em tanga luenga. E wai paulo le pule e amatai tai tai au fai uma ile fia filisim tanga luenga. Sa ruam tanga luenga tele. Ia ai fa tai ai. Ia tal tonu. Ia e foi esse mere lei fa nga e non to mai. Ia la ba foi o mal mai le. Sunga ia le malu leo tula mai. Ia talo ia so swani lana ia ngā guenga. Ai, ana o me leo whionga le whonga whono. Ile, mea lewa lea o le tau o soi whonga. Ia a lea ua, le tue whia o le mea o le inflation lau whionga. Whina wai, a wai leo tato i loa. Matua le whia alfani ia,
le inflation le yai ia mal tau sui fuang e le ola tau te lo i hoi tai mi le practical lai ma le tarfia ngai ia formula fa pia o le mea ngai atu nui fa ia tau le ngai ia tatou al me moni na ala ofisili le fionga ile ministao MCO fa tau ing o le au te tau ofisili po fea o mai ele price control board len fai ma le tau le o le pusa mo se lau do fu o fea na o mai ele to ceiling price le o mo tama u no tele o le la o va ia tia o le tu le pusa mo e o ia ai o mo ia tau samile tu le foi tau samile America Samoa ma le Pacifica ato ma tasi ale me a mai ai o le valu su le su paseni o mone mai uma America ia le e tu sa uma le tau la mai ai pa le se senga o kiuke o tax ia mal freight tu langa pena a mo twa ma go lo tele ni o wa le ata so sia ke tu America Samoa e le yo a se rusu tala America tau pu Samoa yo o mai le so pu Samoa le tas se tanga i vela o fionga fa mon mole i vai ngo meni ole ia ma so soani i la fonga o me ai ni ali siva o le mele mai tau e matou a salu tamoa o ku le isfa yo lo fa ka pauk fa tau containers ma be fa putu e o mai fon masina o sioki e ko si ile la ko lunga o moia si mo lunga le tau ai ese le tau le va tu ai tu e he fa mo le la fionga e si tanga e fai vai ngani ole fionga le fon fitalai ia malia mai sui o fala te tolu lo tu la mai le fionga le minstao tute tu atu le lo fionga le minstao ia fa fitai se fai sina malo lo ngale le sui matau mafasana mai o tu la e le fa la veina le sa no nga matango fi pa wale nei te o mau te le atu mai tu langa e pe onta wa ile tato scanner masini ya mol silfiel sui mamalo o lo le lei ato toale tato masini le ai se me o fa le to no pa wale hoi la to lo mata tu ina masini ya le la vala u fa nga solo el tu langa e pe ona ye ina ia mauti noa uma tu langa e pe ona ye tai fol nei ao ina masalumia ya fa yelo pick up ina masini fa ya ona fa te al container itu ai matua la u mais se va ai po ini meu o fo yo masalumia ai le vai ia mal fa la va tu langa e pe ona masini lo le ato to lo fionga su mal malo fa tai lo fionga mista ia tu atu la no sa no fa wa sa no fa la to siringia ia le sa no nga lo fionga mista malo fa tai ve ta ia wa me taun sinia ole o le lo fionga sa ole fionga pan mi le sta to a me fa ile tau o ile tau le swau e ta yani e a wala taun so soni el tato malo le vai tau pe ho te misa ave so soni le te mi covid e me sei ngai ave pasi ma ve taxi e le fai on fa ka o fil pasi ngai masinga masinga ko ni ko sang pasi ngo ka vale e a si so soni yai wa ngai foi le si ia le kongio pasese e wa ka nga se fu nga so soni ia tangata fai pisinisi o le tunu ole o mai le lo fionga ile e lo fisa wa onga ole o mai tau hafta le wa vel tu pele tu a e fautuanga ele ti tau wan tu ele tatu tu pele le o titi ia ole me tau na ave ele fa mo o telefoni fina ngalo ia paul na fam talanga ole ma tau ma tu wa onga vai tele ola aol me fole tol sutala ia pe tayane la le fa mole ele fa sa onga tu pa un tau sanga ya wa ia foi ole ia awai a foi ole onga iva se lau pe afe tamiti bal roland na vai tele ia la ka kursu wa fel tu pe mo ia a foi ole la fa tu pe o mai tu pe ia le tau al mele sa wai al me alen sa wai
e kaunga o ngafua ka miki ia e pe o mea le o mea i o le skala le ngo vesi ia fa kulanga le ko ia ia le ko sini fo ila wa le ngo mai ma ku fa ma nginga ai kulanga fa nga wa le o mea le o le ai o le mea le o se mea ka o nga avi ia kanga ia le fiso o se mea pitu sili on taua se mea pitu sina le ai o se mea fo e tele i fa fitauli o nga tula i mai ai e tau on tanga i lele tanga le onga o ani fai ngai pui ai e tamitia onga o ani fai ngai pui ai nga ruenga o ia fia o atu la fondo e fai pui ai sanga le mu tangata mai lako identity e am kulanga mo fa pena ai fai fo ye inga ka meki e excel le mta upulea tu ye leva no ai ya onga langa le fai ko tau fia tatu ai fai on ka ko fa nga mole ia so songi ia ka ko nga venga ka ko me fai o ka ko ka silia fo me fai ole sokio fai ya onga fo mai ole melia ta le on fai fucking awol mea o ile fie sidia a ole melia le ka ko pachi inclusivity a le o va yatu ha taile o ave tu pe fie mamlama ole mele sa ia tele tausanga o tona o le tupele sa mai Australia na ave sa ole ia onga ia pete yani o le o maua le o fa oso mai ile ofisa tinam ta mai tai ia fa so ko ile o le lava to ile ma fu anga le tupu nei ta to fa nau ai ta ua tele ta mitine mai le tele fo ia onga na lu fi malama Malaysia o le o mata watu pe moni le o mata tupu o tupe ia sa ave ile sign language male blind society kai se lawa o le wa mai I fi malama Malaysia onga ale foi la o le tupe ave inga ya onga ma ia foi so sa ia te taua fi malama mai pe sa fa moli ia Malaysia vai o le tupe le o te tupe le pa u ave ile anyways ai maseli tupele leo to tongi nei ile blue way o le sa ye le valu se la wa feta wa leo sa tala tupe nei wole ya a fa ya tala fe ngai wole pe maua o se outstanding invoice mai tau sanga lua fe lua fa lua lima e tau na mai pe ile si mamla mai lu sui man fa la lava ole o mai le o fe ngai ile official ole MWTI aftai malon ngalue ai te FCD o leo mai leo fa sala mai virgin e uma ya ulai mlanga mai a le o leo o tau nu mai ya nga malanga ya quantas se mele le mo tangata la tunu fe malanga a leo te fi malama amol mole o le arrangement le ya o le fainga le fai ai awa a fai o le tatu fa mo fai statu va le stai mo ia e ono fainga tai awa sa o fa pesa code sharing ia langa le statu va le ai fai o arrangement fa pitoa se freedom le fa nga o le ale va nga le fa nga ia o le te fi ma mai ia au fionga po le ale le arrangement le o le ai o polinga na yai ole fisa fatu am aftai la tasi le wa mai wa be se le tanga venga o finga faiva iva su lua a fim sira iva lua amatu tala no ai ma sto ino tu pola ta vita ma le fionga tu sunga o pule lua tu sunga e pule tu pola ile mta upulne o le fisa finga faiva ma le official va i tau tamu fai ave ese mai mano fisa fatoanga a ma taula ia le iva lua ia a le fito a tupu nei ia e ima fuanga o le fisu sila wala tau e mtoa te lelo naunga te lelo na tahua e so sa tonu al pasifika ia ai mai se foi lai me tau susuenga ma tu ulanga wa pena ia matatu tupe maua ia o te langalango ina i paol mea o lewa au mai ali emes tu la fono
Ia o le ua mai e pina o si mai al output le ai. Si mai ali mai le kala kupe le agriculture. Tu ese mai. Ai le ia fa makalanga kele mai mafuanga. O mea nai tau na fa mamlama mai. Ina ia awasi le fia al palmini. Lau fionga le mistao fale mai. Ia ala le to tua nisi mo tau. Ai fia sili le tato fale okseni. O leo tue te lea vanga tupele mai. Sa fa pea uina te tala fale okseni le mawa tuni. Ia lewa mai nei te lea le tupele wa mai to ile lava vaenga. O a mafu anga fa pea o mafu ai oni to mai. Ia le vaenga. Ia o le tūlanga ile fale tala vai. Ia o le maa ua le tala tupe. Iwa miliona le fasiringa o tupe. A le mai le tala tupe se fulu fitu miliona le italafu. Sulu 2 miliona le ikalafu i fafo. 5 miliona le ikalafu i kongo local. Ana mtu atele na tupe tue. Ole lola pe ese ale mafuang. Ai ole me tan foi o mai nafi. Pe pa nafi le sa. Na fai tau ila ufiu. Sioki vai ia. Whanau. Ho ona po la tu de to ro lo uso e mai na vai. Ua allergic li me ai. Se vanel ka fo. Le se penetrio. Le se fala au maua. Na le ORS e tasina mau. E uilia. O tele manatu mta upuni. E a tartonu. O tau on fai es fufuanga la ufiunga. E ma vesili fo in mistani au tafa. So sani te oi. Wapi o ia na o leva na ina. Ia, o mai lea ile, MNRE, e o whionga le, wa matua, o leva o wai o fia ula o pengi, kusi lalo mana ongo se uso, e whamuna mole. O ka sanga ka luai, lenka ua ngi le uso rangi whionga le, hei pule o, whal se langa tūlu, whatupula ia o ta vale. Ia whatupula ia fo nal telo ting ta vale leo tono Samoa. O tauan investa ko se masingi kele mai e ngumi e se kolou fa ala iki ka valengi mo ko avi faf o ka un fail va ngale lo fiu e nga tselia o ka un fa se pos pe fa se tu la fon no ta vale o le mele is farka vale ka lu se lau e lo mo le maule fiu al miska tut a se lau mo kupula ka vale e mai il va kas e kambi a te kilo pe fa se kwata ia mea se eu mo fa ka wiska vale a meni ska vale a la o mai nei il tato o tunu e ko ki kilo ma loe fainga fa vai sai e ko ila le valka sanga se ka is in control il nei time alo fi ngol mena mo mia se me va pena mo ta vale a me se o ile no fonga le fa la pisi e tu lo yoi ta fainga e le al fa le komu e keleo mang fa la foi pai fau o pusi ia ko kiki ia mapunga mas fa mai kelinga ki le fa le kongu fa mo lo fionga se ngai ngai la ka ngai me ke fio ole ka kongu le se kisi e ia ile merle al nino ke le ale fu mai sa supa le fa ngo se kisi le supa al nino le eu mo fia il pacific comme ça mo fa un ngor kausa ole ala fsidi ko ai la fiong malam kanga wenga po angi vaenga o ka penga ile malo I vaenga le pe o mai e ngai I fa mo mo ale wa mai e o mai le so e le lava le pasengi e kupul mele fa ngol tausa mai e o afia e pa afia ai e fa ko a afia ele kau o wa le le kim e le ko ya lu lunga fa nga swau ole energy ia a me kau on kanga ile o fionga ia malam tanga lenga I vaenga le ole simia o fionga le o pa uma o lalo le o ma lalo ko ku pegi ko sanga o ngal mafu anga o veses full million a safata ia ele ko fa tupi do nga ka wanga ko ngol kala tupi e che wa a veces ale eu que me ku fai ia o ale wole ko mai kala ku pe wa sa ka nga sa o pe tala tupi o ale ko ku fa pe a pasir ku pe ngai al ko si de ko ila o fionga ulanga le wa le simia ia o le nga ko fai ka uma ile sa ngonga le fionga
ele miska ele pale mia ngi sila mis foi miska vai fa ia pe mai mangingo orsa nga paulo kupe ama e ko su pe a fa el paulo ia lo vinga paulo ia lo fionga ile miska o so tainga ha malo se o nga sata ha malo nga lui ele opose li lo wala o fionga vi fela ke fong ele fa le con coverage so no samo ai o le mele o ye le underground la si kepo ke le ke pest o ye le mele lo sakelike o kulanga o fa penga longo winga o lo tal tonunga e lo upgradinga ia masini al vanga le tit sa mal vodafone e como aves fa ko nga lo fiong e le fa le kom amol moli e wai ole mele ole sa alo waka ko le fa nga me o sakiriki e wo fa ka malo le Elon Musk ang sakiriki ko e illa lang ko nga wa al kemilangi ia le ko ai umba en ka kial me fa ka malo o ka fa nga nga sakiriki halfway le ho ke li lunga le ala o mo ko fa ngo fi ai le so ka inga temingi ma le ko fo ia ka ko lifa fa nga sakiriki on ma el mele o fa ka malo le ia si tanga I fai lau fionga o ile ati e lau fionga le e li palmia ia o ka o nga ilo ka ko on ko e re o mai vanga kupi ia ri sio ka ko wala a mese a wala ke le o le vanga ko ngako kilo ia ngako I marifa si ka ole pa ia mle valeli o kan fa ko langa mai mau ngai a wala o le vanga o umile ko langa o ia wala o kaung fa fo ia o melen ka upule ale o va o ile la lo langi ka ko me la va ia o fala au fa sai ia fa malo fa kai pa wale le me la o fionga le pan o ke siringi a pe le me mai ya ka o ka ia ele a fa inga le aka ka o convict fa ma ngia e ai ke o ko ya fa inga le malo ma tanga lo ngale o I giso ka ka wa mai yak ai le o afia ko un ka pu o le me fo e wa le simia la ofsilia ya fa fela ka o la ko so kingi se kulo ma la fa sio ka ka ma isi so kula fa ma fa pe a fai o ka ko fai le me isko ka ngai foi la o fionga ka upu le ke o fa ngai ka ko mi su keli al mele wo longi le ka ko va ya skadia ma ho e me o kingi e pasifika le fiki konga Samoa ma le la wa makanga so solo me ngi ya ka ko ma la ko le la fia I ma fai me ngi o le va o masa salo fa ka vale le va ma o ka longo ngi so ka ka la o ka ko ngi e lo mo ka vale e ka sala va ka vale ka ngo ka ale mai fa rento o nga ilo le e ai la ese me mai me ese ku pe fai me e va fa wa le si va nga le ala o fionga miskao MCO e ka nga ile ye gi me ala o fionga I credit check so ngi ka mai fa fa ngi ka fa nga fa ngi al mera le ka ko va ngi fa nga fiki le fa ye le o allo ye sidi o ka sanga ele ka wa mai langa fam kalanga e ko kilo le ko le mer tef penalty o le nga fa ngi fa salanga al masinga ke ngi ka ko o le fa salanga fiki ka lima su ko sanga fa su ko sanga ko su ko sanga ka nga ka o ie lo mai ai o mo ko ke le lava le fa le kongo le tunu ni ai le mau lava no ta tos kama ia vango lava le koi e ka u lo ka konga o nga mai se tu la fono fa tup tupi I me ai abo ka nga fa ngi mandatory punishment o ka ngaka I mo I mengi o le ka ke ngi ka ia mo mai ka nga mo le ko ken au tau na mai ngi tu la fono mau a avelo amaka lusu ko sang o le si mea I mea o asaka ia sis mai I leo. O lan malosi anga le leo. Po iai se malosi anga leo. E sis uma mai mea ia. O ka kau sis mai. O nga avele fea. A fai e ro iai se malosi anga leo. O kau nga se malosi anga sis mai mengi maka ofi. Ai avele leo fiso tu pe tentama. Ma mfa nga so swangi kala kupe leo. E iai Is fai bisingisi le nga mo ri e mengi.
e o mea le sola kalang pisingisi fang pisingisi lo kal ko a ko mau nga ka fa pengi I meni e ka bo levan ka sis a ese ka pungi fa lo lo ma ese pisingisi awa fa pisingisi le ele fa mau ne mau mo fo Toe 5 minute de sulo sa no. Fafkai. Lau fionga. O wo mai le ile official lawyer sili. Lau fionga le palmi. O ke fi sili lau fionga. Po le ala fionga fa vai le o si ma wolunga kong yo lawyer sili. Manga staff. Pe a compare ile ai fa ngal malo. Ya awai actually fi I fionga fa vai o me umala. Ai kau nga mai si dato va vai yo lai ai kirkir uma kwa ka ma se fo ia bi si mal salvi trai pino fo yangi mea a fai kar fe ngai le lei a fai ole kar fe ngai e ba ka nga ma se justification o no mo tua si mo lunga tong ba nga ka ya ma si va nga piko ki ai ya le ba wo lalo ko no si yo e mais for constitutional officers al mele u fai ngelo visalo yesi o le mea lewa lenga sa waiga ko le makanga ma o ke awai le mea lea o le hingu maro kamiki ya onga alu lo le I le iti ai ka kau ang koe kufa I kua loia e so songi wa ngā luenga le iti I kua mka ngā luenga ia mawala ko poko masangi I lea mka ngā luenga ma lea mka ngā luenga ma so songi ngā luenga lea ia wal mea ngā sa iai ai o ke awai le mea lea o le hingu maro kamikiki ave I le iti ia kako maile kua ia au fionga ili tongat fono e fa u kulei ile kulanga le ka ko polokeki le miliona Ol van Ftalai Ia le fo le se fai se malo longa fale at tolu la tua tolo tula e mai te tai malo tua tula no fo ma usi pe al fa longo ona ta uale angiangi el sweet ta si nei sui fai mo ia lungo social media au fa talia se tatu tala no wa nei le na mafuai ona manatu mule malai le nei tatu tala no I me malava aso longo fo yo upu matala me lo tele ni le vesio le tunu o fa longo matato ai ti mai nga le wa mai imtanga lo malo minsta le Pau tuaina voi minsta ta pena litali. Wa fa mamla manga ta umma. Ama ninno al matalvai. To avol tairis fa fonga mai sa mo. Au tu atun ta upua le loisili e taun fa mamlama. O le loia sili le malo e pui le malo I me ummala. Kutia wa sola ma so walo. Walu alu laval tatou lo yesiri. Ole lopo fele tu wai. Ole aise malo si anga fa atau si tu la fono. E tau avelo na malo si anga fa al tu la fono. Aise a. Ana umama yawa onga lua tau sanga tonu alu rol tangata solo na manuia. Le lava no ngā tupe tu ia ina nofo tangata pito I siri na mawalulunga experience mawhailonga. Tau no nofo ia vailo fisolo I siri. E lau tato vai le temine nei le luluti mai o le fale tonu le tunu. Fua lau fasaina, sawaina, ma mea o ngonga. Au tula mai, wasa meme va pe nei le vai ngol tato malo. Tato to e fesili I fafo e tau o mai tanta mai fafo so soani ni tanga luenga lo yesili. Aya, o lo yesu e la lato tomao ainga ni tanga luenga malo. Ala poptonga malo. Fainga va vai. O me fetu na I mai lea fainga malo. Lea fainga malo pe atule mai pule la fain fa vai. Tu na I na le me pito I sili na ave il fa mo mua. O fa mo mua al fainga malo le nei no fo inga matau sanga mo mua le nei. O le toe ave le malo si anga lo ye sili. E tapu e el tu langa o le tau singo tu la fon. E la utato va ai le afianga le usau taimiri nei. La le afianga. O plena tu I nei Samoa le fasiotinga o lesi Samoa ia tunu fafo. Tatou vai le mele o tupu I fola au fasaina le taimiri nei. Tatou tiro le mawhaina control tatou podas. Aisea, malosi tupi. Ua matua I malosi al tupi. Nei alote no fo I le sent mai ata.
ele misi se aso uma o le vai aso le nei mal vai aso nei wa mata utia le fola u fasaina le tunu o sirila oi lai fa ele pui pui ngota to ile vata mi le sanga le vai fafo ma le vai fale ma le pui pingo le tunu ma tanga luenga le o lo ile le malo si anga atoa la to te fai ai ngai ngoinga so se tangata ua fia ma maua fa ma ninga ua lava mori mau tu lo lunga lata ele to ia sa ia ta tau se tangata ua soli tu la fono ma tawan pui pui mele mo le tunu ina isi la fia sa mo atol mele tu tao ama al fono cabinet ama el tato fono tao sa ngai cabinet o mai tato wo tana mai le fautuanga le stangata e te oni tauno walu tuae I tal fale mai va ele mentor the mentor ward o te la tu te vai mo se furu tangata la ye leanga uma ma fa the drugs mai fautuina tato kapenet atato malo lota tato wo tai va ele mele tu umlai mai wa le tu low lava amatana fa solo va penale ngata ngase le tunu awa matanga se ngase ma fau ono le fianga fo la fasai e la vala e pe fai tato te talinga tuli mo tato ma fau le se me tupu e te le me le wanga I mai le tunu e te tauna fo le a wala fa tu la fonno fai lo ma vai le tunu la lango I fea pule ma malu ali fai pule se si lane ma va vai so soni me tato taupu ale official lo yesili e te tau na toi fa malo sia le wala in fai finga fa vai nei toi fa foi mai te tonu la tau nei no I tua e sili atu la to tonu tai fast food wa fele sa ye lo ia lo yesili ayo tu e mota iva suru no afele ACO level le sa ye lu tanga luenga malo ma fala popton le wa si nei tai se lau mon tupu ina ia no fo le official lo yesili ia malu pui pui tu la fono le malo e lima tei nai le taimi nei ina ia pui ai inga fa de tu la fono e pui e tato malo e wo manatu e tu langa uma wala ngai sui tu langa ole sa no anga me uma le u forsiel malai e va tu le tadi le malo le taimi tal fe ngai a tu langa le vai le ufficial le leo oka o le lopo fela amatai e foi stele mai upu ame o tua ina fili kom sino leo e tau mo fai tau fo la mea le manua ina ia toe fo le la mea ia te tau lava ona ia le avanoa e toe fa tua ina ia sa moa lana matanga luengo leo ala lau to vai swinga le wai lua se lau mon tupu tangata lefto ataloka mai pesa ia le mele lima sfuta usanga terwai fia tu sia tangata na mai e wo na ita le tunu the trucks mo mea ia le maua suenga criminal cases le senga luenga na faia taimi nei le wo to vai loso fai tu la o taimi uma o te saini ai le warrant e au penga le saini marfefi ai sia o le ola ma le oti o tanga luenga le fai alo tu pe le teritonunga tu pe le teritonunga e le fa pe po ma pernu au lava na ia ni tangata o te toe ai mai fatino a fai sa salauta ia tonu petai ai se al tanga luenga malu ai sa mo atua e foi batu la ufa malu lunga le tunu inisio taimi ave leva noa tato tu leva noa e ma fai una toe fo la meta tato lava mai foi sa si palangi miska ka mai fa ka ko foi ke mir kolongi ka wa ai ka ko ngak o ngolea e iai le tuaso e o mai ele langona le tangata e moni no na lofa male tunu e fai fa maoni tite mga luenga ina ia file mu mamaua file mu moni mo sama o la lo tu la yatu minista kabineta mtato uma sa uni le yo to tari wa mta pulanga wala mai sui mat mal fa lo alo fa tai lo fianga te tai on malo ia fale toru fa uma mai la io sa uma vo lo tai ia e tue o samtaranga le vanga le awal mea le lo fiunga siaki le ia li poki an report leo lo afe lo sfulu lo kasi sulu iva lo sfulu ko kanga ile nga pa o ilalo le truck use pa o ilalo
A koe oso ale ilunga e. Lua kolu ma sau ilunga. Ar kulanga le konyo le iti. Ia whafkai. Langa e kamu fesili ngia. Langa o laifu e fesili e ka whenga luenga le malo. O ka ua o lea service mle service. Wai tahaua umalava. O mele le pension e la ufionga. A ka ko faipule. Po fea uho ia. La ufionga le vongtalai. Ia, se tu la vanoa te tai malo. Usta ia pea ia whenga whawai. Oro iei le tātou vai ngal malo e. Mai di dia tātou tongi tuai piono. O la tau na e ona le whautuanga le na mai. Ma olo whai uma isi fo i sekta sol tātou malo. O la tau na e ona le whautuanga na mai. E mawaila le mea lena ufai atua. Ia no nofo aita ngata tu lau lava. Wa lava lo latou to mai alo ia. Ai mai se fo le maurulunga o latou sisila. Pui le tātou official lo i sili. Tu e whapopotu le mele ngang whalalo. Alo whaftai, ia. Ia. Ai. Whau mai sa unanga whala whala mele pensione al tato whaipule. Lea sa ielfu fuanga e to e tango fia taluai tu la fono ia e te ua. I to e tanga iani iai. Ia me se foi alau ni o ngai. Ngai komiki whapalnengi. Ko sa ka e pailale e kou lola o kesi kongole. Ole whamsinonga morianga ole. Maloka luai. Le fai o alau ni komiki. Ai umalon maloka luai. Ia whakoi fo i ke ukoe maulia fo i leala. Uilia. Ole mea lea o kako fonga whaavae lau fionga. Ia. Mi ke u le fesidi e onga. Lau fionga fonga fono. Fionga li pali mia. Fia mamlama pe aisea lava o whai ingi ka alolo e li kai mai ani ngalwe. Ai pe aisea foi o whaanga ai tupe tu malo i ni mea. Awale o le nganga le ana lai on fai tupe nei. O le mea nei o le constitution tupe ia fon whaavae. O le valu iwa on fai e Papua. A le iwa sifulu on fai ai Solmonga. Fai ngoa Constituency Development Fund, CDF. Le vang fai me ia kungu nge o kai korsu tau sanga. A fua le tamau a inga. O sa moa. Fa akusa ia kungu nge. Kwa le vala isi. Ma mau ilumar ka mau a inga o sa moa. Kwa ma mau ilunga. Awa kungu nge. E mo e mele aulo. Ma wale timpa. Ma wale kele mingilale. Ala komele. E lau fionga le fonga ni palimia. E ka nga iai. Mole nga iluma. Ngi vaenga. Kad kongo lau fionga li. Fonga fono. Ia, se tu la vanua te tai malolo tu la mai vaenga wo e sa unanga falator. Sa unanga lau fionga. Te fa malolo sui. Ali mai Tati mai le malo na finga fa bai o le utau ape le tunu. Io ese tato mai tau pe o itemi fa pene i pe tato wo fo fa tinongo tu manga fa pa le mene ma fa le malo ma fa le tunu. Ela le so te to mumu ai talo. O le mau o le malo tato fa lo lo ngiel pa le mene. Pe uma pele uma a uma na fai. Ale uma. Ato ta pena la ia la uma na te pena le taimi fa umai le mota ole au fa ngalwe le fa la fa umai ai ta tau na fa o fa mo moi fe o fa lo ngi o parme o fa se ngana fo tu pe ana il fo no fa ba o fa ra ave o fa lo allo le tunu ana il parme ne o le tunu e malia ia e tau mai se taimi te parme ia ia na fa lo benga ke mga o tai lo au le taimi nei tu mai pe se fa ia inga o le matou taimi ma le me o matou te tunu e fe taui mo le parlement au se ile fe o le fong ftalai le fo se matou to e fa o le ma o tu le tati mai ia taftai wo ro fa nga moripo ai au parmia o ke le fa la fionga ile fionga fono e an ofisilia trai le po fe o fa iai le mele forensic audit moni fe o fa iai moni le lo fa nga moripo mo le tunu anga le mai tau sa mo fa moni le upulea o le mete si la fia le lei ai sa mo tato me fai fata sirna ai le o lotu la i lungo penga ta fai langi la lau le a ngau le malo le anga le mele se me le pe pelo le mele fa moni la le upulna au tuanga na tu atu sui matu ia fa le si mo muli ai lua lo fio ia na lo fi o fa o forensic audit fa uma mai le la fa le atu ai le ngata ile ia su nga ho le iskama ho le
le tamatisi na maliu ia po feu fai ai langa me tauna sili lau feu ngal fonga fono fa tai mo lo no fa malolo sa aftai fo ile feu ngal palmia male feu ngal fonga talai ia se tua tu leva no te ta il malo tu mam ta upunei ai mana tu foi le ta po ile tu nu ne te fa pe fa ta ala fonga ta upu ngonga nei efta umani fam sino telele na umane tu leanga tu wa leanga ina ya mani sim fate te isi onol tu langa va pe ni fa fonga me in fai le wai ma le va ya tu lava lo e fa sanga tau fo il fam sino ngai tu el taimi e melli poti alo ia o mana fili committee mo hit and run ma e ole o ngole toi eli lungo tino tamale na mliu e o ina awa maua umanisio vaenga o ta vale na maua mai lem salomia mai la to o le afia ana no fa penatu e le tu mama ina lango I tonu ana te le tato vesi le hit and run le o ai tu ai e tu fa pea e le tu fa pea pato a to alfa nga malo ina wa maua mele pato nunga na le wa velo viso le leo e le tu uno ina mele langa wa tele le vesi le tunu sa ili la mio tonu le tuturi lo nei ai o manatu e tauna vatul menna la fa vasenga tulanga uma mol fetuna ingon ta upur nei sei longa e maua mal mem ni muri la o fionga le on feta lai o tal sangat ai le umal fono le nei fa va le srosse mai fa umal plat testa ta to uma tali de na mai ne motale a tu official o le sross fai umal tatu testi nei tu atu e ma test mo le fenga luenga al malo pa ru lungo tanga luenga al malo mo o mata nei la ta sanga na ina ia manino mana malama tatu tele noi le ngong al fola ufasai tauna mata tu nei fuio lima mamata to umo le tau tonga fitit fa vitau ia malenga fa lalo au fionga fa fitai tele le fionga pani le la o fifia loto le o fifia Malie finangalo fale ate tolu se evap se so soan no foa. Ja. Upua le atunu ia wala lango tatu va tapu tofi tatu va no. E so soan ia tu le no foa tu langa le langa e male ale mta upule ma mta upu fo le ile tu no tatu tala tu pe le fa so nei. Na ile manatu no foa tau singo le filemu. Ia ta otor mta upule pe on over yatu la ngai le se mata upu e fai ngo fia o mata upu levana fe lauto ia ile atunu lunga o penga te fai lang au te manatu ta otor vaenga le on mata upu le e le fai ngo fia fa fonga mai sa mor tu langa le la ngole na fa i fo ia lau sa no nga lo fio ngor sui malu fa le ata la la le langa la ngal fina ngalo tai tai on malo asa ia ia manatu no fo pe ano fa yatu a tātou woa ia la fua ma tātou wo i le tala le tupe o tātou taranoi. Ia ere si I fo taile maota. A le ai mau ato no fua ia iar ta avale pa o mai ili lo na unga wari fafo male ala ta avale. Me le fale ata tolu ma lia lo fina ngalo. O le o atu fautuanga no fua ia lo fangia le tapo inga le tātou atu no. Ai fai umai lau saunuanga. Tātou wo o fo I malo longa le fiaf. Ia lau fionga o te usta ia lo fina ngalo. Ai pe on sa no le fionga palmia le ai le ngol naitu o afa o mai le so le lau a o fa so tangata malo ai le lau fia le o sa no palmia ke le ko pisa foi la fa fitai le fionga palmia fa ka hul mele ia malisi mia ka ko kuia sa mo le fionga ia o le ko ke o ile lau nga fa kai la fa ka ko kui ia manuia le fionga palmia manuia le fionga le palmia mo malo ka peneta la vo se upo sala po pa papa e tasi ele nganga tato mai nei tasi lava le faavai I manuia Samoa se nga minista lango ia le fu tu lo fionga le tai ma tu tai ma malo sui ia fa tai mo lo avano lo fionga fa fololo sui fua mo lo malosi ia mese lo fionga longa malo ia to on sai mga lue fa maoni ia wasio tato tunu to fa sui fua fa tai malo fa tai fola le sui mamalo fale atitolu ia o fa fonga lo tu malo e foi fa fonga tapo e mai tatu watunu ia ele fai mo fia upo ale atunu
ia e fai foi o le pani utu a le pani tua foi o tatou taunuru tatou malolonga o le afiafi o te fasisila atu ua faatatia ese taurumanga le fonoao faitulafono mo lana malolonga o le afiafi ma ua saunia tau mafutanga o le afiafi le tina i le tatou maota la i la ma le agaga faaloalo
Amen.
O te whasisilatu, ua toe amatalia nei te urumanga al fono au whaitula fono. E whatatia ese te urumanga al fono au whaitula fono, mo le malolonga, ua mai a saunore sus fono mo whale ata tolu. Ia o le avanole nei mo seisi sus fono e fia saunua tu sol tala whatau o tupe. Lau whionga le, whawhetalai. Ia o leo mauatu o leo wa tūlai mai le sui o vai maunga lua. Ia a se tasi fo i o sui o komiti o sui teitai fono le al komiti tupe mauma tupe tongi. Tu atu le avanoe lau whionga sauna. Ia, whawhetai lau whionga, sai fo i mo le avanoa, manatu le a o lewa mai ana painango le tātou waso, la leo o fo i sfamtalanga, pa ia mamalu le tātou maota, pau lea, sanga vi ia pele alofa maleanga leo le tātou tamai le langi, e o mai le nei tūla, ia, mai tawina, o lo awina pele, maasina i lau whionga, whonga whitalai, lau whionga re ri paremia, sui paremia, nai tū o le maota, ia, pa pea foi le nei tū, fio foi le whionga le taitai, sui taitai o le tuangai, ia, ma sui mamaru uma, o le fono uso o Samoa, ia, e fia whatalo whatu foi, lau sunga le whailau tusi, sui whailau tusi e meise le ofisa o le fono, o le tātou watunu, tai nane le a fio whaururunga, pūrenga, ia, sui o tanga luenga ma whala potpotonga, ia, sa mua un whaiuna poto nei a fiafi, ia, tai nane foi le whafonga mai moa, ma mai moa mai, ia, ma malu tātou watunu, ia, ai meise ia, le po ia o siu tu malo. Lau fionga o te ia lulo o te fia fetasi lava, e le uso a whaipule o vai monga numero tolu. Tau to ia, o po ia, whaipule o le tu malo whatpalota vai monga tolu. E au te fia tau tala, e le tātou vāno no whai, e whainga tāle tapua inga, o le tātou whai uporu. Le fio le motua ia te whai ono, a fio asim pātū, fio a ingai tolu, fio le uswari, ala la tai la ua len tai tai, ma malu ia fuata, a tanga ma sa tanga, ma lo le finau, ma lo le ono sai, alo ia manue o whaiva, ia pe ona, ei se fina ngalo le tātou i tūmalo, o tasi lau a fionga. Lau fionga le whonwhetalai, e si o mata upulea e tu watu lava i au tafa. E le se anga tonu o lau nei sui, e a na o se fesiri e fia mama lama, i lau fionga le taitai o tātou maota. E mai tau ina mai le tātou aso mua mua, e le tau au ina, folosia fo i le li poti a le komiti o tupe tongi ma tupe maua. Ia ai le e whaatinoa, tūlanga alua ia, pe ona nei au se, pe ona iai tātou tu la fono tu mau, le vaenga se lau mo le fitu, pui tasi. Ia, tau ina tu atu pe i au tafa. Ia, le tātou mta upu lea, ia ona leo whaanga solo ia, saunuanga, le tātou tu la fono, tau whaofi, ia, o le tala whaatau tupe, lua olu ono, lua olu fitu. Lau whionga le whamwhitalai, ai ia watu fo i se manatu le neitu malo, e fia wha leo le wha malo, whawhitai le whionga le ministau tupe, ai mei se lo ministau lango. Le tamaitai pule, pulenga ma le tanga luenga tupe, sai fo i le neinga luenga tele, tu patasia leo le tātou tala whatau tupe, ia, e whawhtaia fo ia whaururunga. Sui o ofisa, tanga luenga ma whala potpotonga, ia la o tō fo i sao. I le tala whatau tupe, ia awa ia ngā luenga whaatino, ia matupe mo mia, e whaatino ia ngā luenga, whamalo whawhtai.
Lau whionga le whangwhitalai. A tono le matango fie leo le launga wa mai a launga le telo sui. Tele ni vaenga sa fia o ai se leo e pangalea ia wa mai a ona sau no ai le telo sui e ai mai se wa telefoi ona talifoi tau e lona tu langa manino le afianga le taitai ia ma afianga foi minista inisio mata upu pe ona langa ona totoe mai lea na oni vaenga ia se lua pe tonu ia e fai atu ai foi se sao ia al nei tu malo lau fionga le minista pulengo ati nae o tu malo mai le amatango tatou fontanga le aso mua ia e tele voia saunoanga sui a le foi sa fa manino mai foi lau fionga ia me se foi le fionga minista o a onga e le tulanga lea o le OGG komite o a onga ia pa ia foi nisi saunoanga i le tulanga leo ngaluenga fa baitemi ia e paua se polenga o lo nei sui ona o le tulanga foi lea o le ngaluenga po ala se tanga ia lau fionga ma tatou pulenga fou e le o overload ia o tatou komite o tu malo ia po fono faavai ia ngaluenga le ngata ilea i le faatinoina o ngaluenga ia e pele o fai foi le fono faavai ngaluenga ia o lo faapena ona fai foi e matanga luenga fito i tonu ai ia vaenga ia o GG ia fai me se foi ia ngaluenga fa baitemi ia mai tawina i lo nei sui mai le pai ainga o tuana o le winga se famtalanga o le tulanga foi lea e pasia le tala fatau le tupe le termine ai fatu a moa le tupe i le miliona o pasia i le tausanga fatupe nei i lesi tausanga fatupe pe le polenga na ne i avea ma me tuai ai ona a mai ai a lipoti a komite o tu malopo fono fa vai pe on tawa ia e mafai e ona fa matu o tuai a le lato seleni pe a uma ona fa nga ona le tele o ngaluenga ia le o fa popo ia ele lato o lato wa mta fa yoi ia pe ona iai tato en sila fia foi mauta mai lapa inga ia o ati nae tu tonu o tu malo no uma fioanga tu tonu le tu malo e mo mori atu foi le anga faftai e le tu langa o lewa tatala vaenga o mafai e ona faonga aile e le tupele po le 2 miliona pe ona mai tatou saunoanga foi le afionga ministau tupe me se vaenga le tau ngaluenga te tele wa ia foi nei fa fita ori sa fe ngai foi mo se o mato tu malo ri pa inga o tuana ono ngaluenga foi ia fi fa tino mo ala vai o le to o le vai temio timunga ia ai pe o le wa mai nei le tato tala tupe le nei tau sanga du o fitu ia o le o te tala le avanoa mo ngaluenga te tele ia manisi o vaenga fa malo fa ftai lo fionga minsta ma le foi le falongolongo saunoanga foi le fionga taitai o tatou malo e nisi foi o saunoanga e tūlanga o lela ia ia le tatou whamanatuina o le sisinga fua ia ai me se foi le tatou te wila o le mai tauina ia o lewa whaanganga le lua tesi ma le 5 ia mo le tatou whamanatuina o le onus furu 5 tausanga e le tausanga fau o lea foi whaanganga le lua se lau afe ia mo le whaalinga o tū maanga pe ona saunua foi le afionga le taitai o le tatou malo ia mo le osuia le te wila pau wasi fesidi ia alo nei sui ona le sa saunua le taitai o le tatou malo o le o ta mau na o le tolu aso e whamanatu ai le sisinga fua ai 5 aso ia e whaatino ai a le whailoa lea o tū maanga o le tatou watunu o le fesidi o lava le lua se lau afe lea
ia mo le tātou whaadinga leo lo fuafua ia se tema. Ia o lumanai nei, o sirinai, siringi ailo fionga ia me se foi le tātou minister o tupe. E pe ona ta ualo fionga le whongwhetalai, e nisi vaenga o leo le sa langa nisi o sui, tu langa lea le tanga luenga o whainga whaiva, ia la le toe o ai se manatu, paua lea lo fionga le minister o whātoanga. Toru vai aso taluai ia sa o iai i me pone Australia. Ele sa tu ua lotu ia sa nga ia tu foi se tasi o whaloloa, tasi foi company o lo whātau wai ia tō na ima me tau mawha a sa tatou atunu. E lau uru whale atu e lea whale o loa. Sa uba ai ele wō sa pipi ia ele pepa tele. E pei o se ngaluenga, se company o lau tā pena, pe ta o le ingo le Pacific Link. O lau lātou tā pena i se tū langa, e mawhai e una fisosoani fōi o tātou tū langa tau whātoanga e mawhai ona avatu i Australia. E le ngata o le talo, o le whai sa uwa ai ata ia, o le ia, o le koko Samoa, ma tū langa whapea, o lau whai tau ma lau mamalamu. O le whapea po au kuso se tema e amatang na whaangai oi le lato company nei, sa au tam whai e fia maua e le ripule i e pangalea, e o pisi te le wharo loa i lea sa, o sa whai tau ai. A tonu o se, e lea tonu se teimi malanga mai le sunga le ripule, lua wheilo ai, e me se foi a tātou ofisa lea le sea, o le tanga luenga whatoanga, whai ngā whaiva. O lea se au wale ma whai e ona tātou ngaru rue whaatasi. Pe o le wha moe moe o le au mai i lunga le pepa lea sa o whai taua. E o tātou a inga, o mai e maasani alo au mau i Australia, e ma whai ona lātou o ifo i le company to tongi ai, pe 4 kilo o lea le tele o se o mea fia avatu i nei Samoa. Ia ona wala au mai le nei i o lātou a inga. Ia tā pena lea, ia ona momori mai la i el container. Ai na paua le tupe tongi il tangata. Na tupe lea o le whaati te atu au isi mea. Ia lai whapea mai ia le pepa lea. E ma whaiona lātou sosoani. I freight ma mea uma, i le shipping a watu ese mai Samoa. Ia mo Australia. Peo nai mea ia nei le lava la o malama te le. Au mea sa uva aia o whaitau. A tonu se mea whaina sosoani mo tātou. Ia ona le mai tauina ia whai au tātou te talo ma tūlanga whapea. Ia onto e watu la ia tau sa iri se market e tau whaatau atu ai tua. Ia peo nisi vaenga ia tonu e mawhai ona sosoani atu ai foi. Ia tātou whainga malo. Ia meise le tātou atunu. Ia meise le au whai whatoanga. Ma le au whai whaiva. Whaftailo o whionga le taitai o tātou malo. O le sa e ta uane, o ta e ao lea, whai e le tātou drug test, o le si vaenga nā sa fia o eswamtalanga, langa o e nisi o tangata mai tau ina fo e lo nei sui. Sa le eise ma fau e a fia i lea mea, ia a leo va ai atu, ia o lo whape naona, ia i o lātou, ia i tūlanga whape, a tonua, o le la whanga solo fo e nei tausanga, ia pe ona i saunoa le la tausanga, ia tangata uma au whainga luenga le tātou malo, e me se fo i mauta nei, ia la tātou whaile tātou drug test, ia wha malo whaftai. Lau whionga le taitai o le tātou malo, min sta fo i le vai whafo. E mai tauina, e mana tua pea e lau sui, le tausanga lua toru, o ke topa. Ina wa attack o so fai e le Hamas ia Israel, le aso fitu o ke topa. E alu le osfa inga le Hamas. Ia ai o loo ia se atari, sa asia foi ma, ia mai moa ia tūlanga peona awai ele tō telo tātou atunu. E sa whanau wai tātou taisiri le langi. E le vai tau tonu a lea. Sa te taro le atua, e alofangia le atari, ai meise i lātou sa whapena ona, iai, Israelu le nā baiteini.
lima i le ono aso ftoa maua lao ia le la sa mafai ai lona o ese mai Israel o le mai tauina la o fionga o lo ia i le tatou tupe lewa whaanganga tolu se lau afe ia awa se tatou ofisa i Israel o le mea tau na whai lau fionga e o tūlanga ia una whamtalaina paua le fesini po o tala whea ngai le taimi ono vewe singa o lo o iai pea i le taimi nei se le wa Amerika ma Iran ia ono tūlanga ma Israelu ia whapea foi ma Palestina o tala whea ngai le taimi e whaatino ai lea ngai o inga lono lua ia po lava foi le tolu se lau wa whelea e whaatino ai foi lea wha moe ia pe o vaenga ia tu atu au tafa i lau whionga le i le minister lau whionga le whonwhetalai ia manatu o lewa mahe se mātou sao ai fia whaiu se whamtalanga ona o le nei komiti lau a whionga e o mai ai le whaasea sui mamalu o komiti whaapale mene i isi vaenga. Ia me se foi nisi o le mātou lava komiti o le manatu whapea o mātou le pule alaungi o sui o komiti. Ia o mele vatu ai foi se talo i lau whionga i wa pe ona iai foi le tala whatau tupe o lo iai le teimi nei. Ia sa iai le se leni o le sa whaanganga mo lea wha moe e le ngata i lea e le ngalo le saunuanga lau whionga le whonga le mauta ina wa e whapea mai amu ia o tau o le a maua tau alauni e le masina na o ke topa lua o dua lima ia peo se tu alalo lea na iaso ia o tutoi ia a whapea tala whea ngai whina ngalo lau whionga e se foi whailau tusi ma le sui whailau tusi ia e whaasau loa ia alaunia anai to ina ia wa i loa tau sanga o ngaru lue i komiti ia ona fia o tasi lea se whamtalanga e ui ina iai tātou le vaitau o le mautonu ono vevesi o atunu te tele i whafo ai olo mai tau ina lo nei sui le nau ta inga le loto tele o le tātou whainga malo e le tātou tala whatau tupe le mawalunga o lo iai ia tali tonu foi o lo iai le whatu tuanga tele e moni e iai nisi o tātou mtanga luenga whala potpotonga le lātou sao inga luenga whaatino i tupe maua ia ai pe e pa u lava le mamafa ia e lua sa se e lua lau whionga ministao tupe maua ia se foi lau whionga ministao o tiute ia nga leile tua ia e fia whao ngā fo ia toi mantua tu ai fo ia le tusi leo e seta ina wa whapea mai a mo te kai ia e seta e leo le mafu anga e lea o whai ei o e mamasi ofo o nau teimi whapene o le tatalo e lua whionga ia lua maua le loto sai a e seta le alofa i le atunu i ona tangata sa ia whapea ai i ona upo muri sa whai e tali a mo te kai a whai o te oti ai pea ia manuia al tātou whono lau whionga ia me se foi tātou mauta nea tiaf whaftai ia mata watu whaiu sa noa ngal sui alo tula mata i malo tu atu le manua lau whionga pani manatu ai tu afu persa noa ngal sui tele tu taua wa sauno iai ma le ua longona le whafonga al kapeneta si mele titia lea i tato alauni o whionga sui whai pule wa umana whatatia le whautuanga al tato tribunal e whai uma alauni ma alauni foi backdate e le whatali nā lalawa na toeftu nai ono nai tot sirfia men tupule tato si tangale na runei wa mai alauni si iel toki a alauni lavai e tawana maua alauni o sui whai pule ia ono sai mai te lo le te mauna mai le lipoti ele
Tātou tribunal na maila ia te pena mai fo nā tūlanga tā ua. O le tātou embassy Jerusalem, o lau tā pena. Tu sāle me whai nei ma tai au ma te latu. Au whatal te noanga, o lau a umana whatūlanga. O ma whaina whai loa i whawao ma lo ma le tātou ambasa lai Wellington, sai nei, whai loa i, au whatūlanga. O ma whaina tala noa halo ia, ma le Minister of Foreign Affairs a Israel, lau whatūlanga. Ma le mea lau umana tapena i le tātou Foreign Affairs, o lala whaina le mea le tātou tupi tonu. Au whautuaina, i le toi isi sistemi o le taimini ne tauna whatūla i le tātou whamai moe lea. Ia, pauna o nei mata aupu o manatu e, tari atu malangang whaololo, ala watu tari atope, tari atu malo. Malo whaftai rau whionga le taitai malo, ia leo whawhonga marisui o inga i alauni, ia o le la backdate, toi whaamu i at whonga whtala i at tautou. Ia, malo whaftai sao noa lau whionga le sui malu, wai maunga lua. Ia e taluai sa e fsiringia le tūla whono le se lau malfitu tātou tūla whono tū mau. Ia e wha malu luatu, lo whina le sui, e whatoa whaatino le taimi o ilo longa au li ili. Le mua whaatua le lafo le tau teitei whono le lafo, na ia wha maonia lau tau li poti. Ona tua mua wha maonia pia whautangia se li poti er komiti whatoa whaangasolo ai ilo ilonga au ili ilo stula whono tau whaofi. O le whaateitai ngau li poti wha komiti wha panemene ma le taatia i lungo le laulau a whono. E tō laulau e le whai lau tusi le taimi o tu inatu o li poti a komiti wha panemene. Pe ono tō whaafonga iai le amatanga o aso taitasi o ngā luenga, ia o le mua lava whaataatia atu o le whai lau tusi o le tātou whono nei. Ia tūlanga ia, pe o le tali atu lea no fo e whamanino le vaenga lena e saunua e sui o wai maunga lua. E whamalo whaftai e tusa o le saunuanga matango fie. Ia, o lo mau pele avano i seisi sui e fia saunoa e tusa o le tātou talawhata o le tupe. Oi, ia lea la o maa watu o tūlai mai se tasi o toi o tai o le maota. Ia le tō whai a tea le fionga i le minstala o lango le o whanua mafua ngā whanua, ele mafua ngā whanua. La tu atu le avano se tasi o toi o tai o le maota. Saunoa ia, manu ia le saunoanga. Mua atu whaftai te lea mo la wanoa mau el tu ina ei. Tau mo whai atu e fui sina tamai upu lawa. Au a fui le tātou tala le tupe pe ora. Lau fionga le whonga wtalai. Le van ono whono whoma. Mo mafo whaupo te rau. Ia, sa un whono whawhakate ki tali wai ase. Mo kani rupo nala ka launga a whai. Ia, ona te ia o sopa isi. Se manatu e tau pēr na whaisina o ta mai launga. Lana o lae whaafonga mai ho isi o tu maro peri. Whaasale anga numela. Wha? I te iwa pēr mai. Se o ka ko inga iwa umwa o le ese leo. I o le ala ka mwhai aku lea la o fionga whonga whitalai. Ma le anganga e tūmul fia ma le whaftai. E ala na o whai atu le o tūmul fia ma le whaftai. Ona o saunoanga umma la o wharongolongo ia. Ile nei tala o tupe. Ese le mana ia la wharu. O tangata sa whapea inga i nā mai nei il tala o tupe. So le lea, o makua sau lea ma le whawhikai. Ia, e o mai ngā e la unga na whawa umaku ngei ia. Wai maunga lua. Ia la fui sau e ia al whawhikai. O whapena ia la soa koe ma whawhikai kufo. Lau fianga al whonga whakalai. Ele ngaloa ia te au. Saunoanga al tātou li parmia. Whapea mai. O le teimini, ele mwhai el maalona toi ngaru wena o latu. Se iwanga nā. Ua ngalu, ue whatasi. Eo, o saunoanga al parmia sa wharongo longo. Ile naunga longa finangalo.
ia maua se soʻotaga tatou uma lava a tatou galulu e faatasi o le amanuia o le tatou mālō o le tatou atunuu le mālō lo faavae i le atua e le o le mea lanā o te mimita e lava e mimita le toʻina ua e faavae i le atua Samoa ia oi la o siti o le ala lea o loo faafetai atu mo faamanatu atu le mafuaaga sa o ua avatu e le saunaga le lipalemi ona ese le tāua lenei nofoʻiga o i lenei paeaʻiga ma le tala le tupe lenei leai ma se sui o faalogo atu e le o naunau mai e tatou te galulue faatasi kaumako le lauga le faasalaga me kolu o loo usomogia ma so faapea foʻi ai iga i gamaisi o figagalo ai leai e sau foʻi la kele o aga o laga sauga se go fiafia ia mo gofogofo ia la soage foʻi ma le fioga ia o ia lakaʻu le soafaʻe au leai le sui o falealupo ioe se magaia foʻi ae maisi ai se oro le fioga e faumiga faumiga sega mafaakasi ma le kiki e la silafia e faumiga o faumiga foʻi o loo i e gaiku ia sasaumoa foʻi ese foʻi loo fiafia faafetaitele lava o mahua ia o kele kaupoisi vaega kele maulumaka ma e ae faakasi le atua ma oe lau fioga oka se kele o loo faafekai faafetai le ua maua uma mai lava e finagalo o le tatou maota le agaga sa taumafai atua i le tatou taʻitaʻi ina ia tatou galulue faatasi fai mai aia e lē mafai e lē toe e lē mafai afai tatou tele galulue faatasi o le fiafiaga muamua ia te o le tatou soʻotaga ma tatou uso i saʻi ioe ua faaleliga atili le tatou mafutaga mo tatou uso e saʻi ioe e soʻotaga faalemalo pei ona tulaʻi mai ua e lea ga ona tatou ō atu fafo ai muamua ona tatou maua le soʻotaga mo tatou uso i tutuila ma manua lea la ua i ai o loo fiafiaga la ua le ese e tasi ae ona o pulega o malo ua mafu ai ona ese ae faafetai ua toe maua le atoaga o Samoa i le vao malo e tatou taʻitaʻi faamalo faafetai tele ai lau fioga le palemia vaega ia e laloga i le fiafia o le toʻina nei o ua o le upomoni ae lau fioga o aʻu tagata faisileva ona ia totonu o le palemia ioe aua lagona a loo fiafia ona ua maua le agaga so o faatasi o matauina le tele o atunuu i fafo ua fia mafuta mai se o tatou atunuu e Samoa e lē e maua ai se o aʻu e leai saʻu telefoni foi o tele ilo faaogā le telefoni o tele ae maua ai
ina I whaamutalanga le te leo malo mai whafolo fia whaatasi mai. Mafusia. I ole anganga fia whaatasi mai ma tātou. Mea lea. O te ere sau nole le tai o le tua ngai. Au fia no fua se. So te whaalongo au isona sau nole. Ia lea ua mai o māwa o vai atoa ia. Ia whitu wale tō whaere. Tai o le tua ngai. O te tari tonu lawa. A sau no mai, hea woma. Io e. Ona maua ino le tātou le nganga fia mal whaftai. Awele vi inga ia, ia tua e ou. Mahalosi malawa. Le mana mal mahalosi malawa. Ele umisa u tala noa lau o fionga ele fonga whetalai ia na o tala noa soa o te reiro whaisi lau ia ae na oni nai manatu lawa e tala noa tua ili pa ia malpa malu o tātou nei o tātou maota o tātou o sui o whifilia mai e si o tātou o tanu. Tātou te o mai. Tātou te o mai. E tātou te whonu. Ma tātou tamu whai whātasi. Ngā rurue au ase manuia si o tātou o malo. Lima le neio. Paya inga o uiasi. Ia, ole tolu, ole lua o paya inga momo sa o, a o tolu nga o tau sanga o paya. Ia ve visi mai fu i o teimi nai. Tu sa o teimi na o a alulua. Ia. Tau ma teimi nā le vesi mai o whai ngā o whai ua e mai le mei o tu wahanga whao whai ia no o mai leo sa o ia i bako SNDP ia teimi ngā alai kurai mai ia le fionga ia tui la epa ia, ole swimming style, tupe ole, ale tula. Ia ole ika ia kuira e papa o kua kurunga. Mai, ole me fi whasa. Ia, kau kua kurunga, le maamala malsuila. Ole whai aku le, pengai ngai ka mai o konga ngā mea sasa waira maka mainga. Oro ka iai kongo waru lua, waru kolu, waru wha, waru lima, koe whai paroko koe koro mai fo. I ae, un whale me loa ia whianga e le sawa piko, e whia me. Sika mai whia me, hawangi pa ia malamamalo ka. Ila ikikia. Ia, pibu kalanga o vaenga ia. Nganga wha, si, i le kulanga sa wei kako, kam fui menga o fong wha vaia, o fong usua le tuno. Sui mamalu mai tu malo te jas. O e o whiwhiri mai, i tu malo. E o mai. E so hala pule, e tala noa, fitu whai, mō se manuia o si o tātou malo. Ia, pe o la umi umi a koe anga ia, o whakalanga ia alae,
O le kele o malo mai fa fo o fai ko ai ko fia o mai. Ele ke o mai o mai. Ia o ka fia ia o ka ku ko kasi nga uma ku o ka sa o fia. Se o fia ia le o kau le fia mai se o kamaleo foi de sua fama caí mo ngi o se nga ka fa kasi fo ka o ki ma ko ka fa kasi io ka o ka o mere ko ke ko o so o di ku ga ia o fia fo i lau anyani mai e bo ia ke kau ia o nga monga le ala o le swafa ma se ala o ngalo swafa ya o le vanka mafuka e mo ka mafuka e ke ro ka kai saka kengi o ai ke yo e ko ola wa so e ja pipi ya ole kausanga kasi vai va yang ka fa kasi ai o melo e lua fe va kasi no fai principal ya le ko sa lo sko inga no mo fa ma vai mengi o fai o ngol femisa e o que dice de femisa de la wa fa bene mo se mo io le como e me fica wa fa bene ai che o ko sauli e le wa ka ma sa ko fa o le sui mo mai se o va singa lo ka o saki o yo varas o ka uswa se fa mo varas e o je ka mai sale ma o ka uswa sa fe me ka ko la ko hanu ka ko se tipi yo o fa o musu ai wa ko ma ka male o vui ia langa le wa fio mo vui ma ko senti pi mo le ai ko se fa mo fa mi ka se fa ma ko penga me ia o ko sa wero o ko ka mo fai mai ro o lo ka sin ko fa il palo io ko sa mai e ko lu sui ngo mai ma o ma ko malo ko lu sui ngo mai il palo ka fiu vo e como foi il ma ngai sui ma ko mai a palo ngo fo a no família ka ko ngai o ma ko mai a so palo o se malo o e ke foi so se e foi le fa per mai su esa u fa cosin se sa fa cosin a le se singa su wa foi o le afa o ba e fa u mi la kala o me mali en kupure ma ko fo ingale ko ma ba ave o pale mia ngia fie me e o ma ngai va sa o que ia foi ele ai vi a cuia ele le fiona aí lá o den malito vai mais soli te o kuli o ngau o kuli o fie me ele ka o ngau ni ka fie fa kwasia
Ia, fa mese o le manga o mia ka ko mo ke ka ngol me ku. Ia ku sa ko fai me lo. Fai ma ko fo. So. Ia me maliera. Fa mi me da wa mkala. Sa luz fumo ku pu ma ko sa luz fu ko pe ko se fu. So le rock ko ya luz fu ma ko. Io. La ke ma ko le ya u so ye ma ko fa ka singa ke. So o ke o vai mai lo sko ingo o lauti. La ka ko mo fai be. Ka ko yo le como ya venga yo lo quiere fa vale o fa a cual bien venga a que fe dio ai ko fa ya fa pa lo que tengo so ko salvo ko a ya fe lo ko ya le voy a ko que ni ya ai ala kala mu dingi se o le fie ia la u dia soi wa fa me o kal se wa susu ia ku la epa wa fa o kal le ko fa ko pa u le hisa pipi they are in power and they have money and power in their hands we are nothing yo ava ai le kimbilanga mo le makulu ako le ko fai pule le mala kambanga suinga mo me fa ko ro la kambanga le akaka mai yo ya on me la fai la ka o fa pe na fai la ka ele me fai se longa malepe mai ko Kongo se longa pa ko Kongo o te vai rupeina sa uanga te mamatua io ia ile ai se nganga no foa e fala velave sa uanga mata ngo fie fa au sina al parliament ia ai vanga na lava o e se si vanga te fina ngalo te tamua i tai au ia ona tu watu leo le vanoa ai o vai rupeina ono tatu tu la fono tu maufo ele i foi fa wa sa uanga la o fionga te mama tu lo ngana la o fionga ni stala lango ele mfuanga fanua sa ili malosi le malo longo ne fiafi ne ile lo manatu ya ole a fa wa la sa uanga matango fieta ya vanga na lava o fina ngalo fa uma mai la sa uanga ia na tu atu le lo fina ngalo malenga fa lo ya ta ko fa ole pe sa la ko o sa mi ka ho ko fa wa ro ka ala ko fa popola ni ske la ko fa lo la ya ka ho o la mo kwa fa lo la ka ku le pa o ka lo so ka ka ele ko ngai I love you ele ya vai do peina sa no anga mata ngo fie se tasi o te tai o le mota nei se me ina le le o tato mafuta ma ila to sa o lua yasa nga su o le parliament o sa mo le tele o paia inga e to fa po le fionga mi sta lango o ele mafua nga fanua a fa wa u sa nga le aso ata yau ta loi o le o tato tau no mai fa unga tau manga o le nei yaso manatu la fa pau fo ir tato nga luenga o le nei yaso Ia faftalai ya se tu atu la vano lo fionga le te malo manatu lewa tato tau no ule ai ungol tato ngalwenga ne yaso ai asi fasi sila ngata wala te mana ope lo ngona i tono tato mota ia ono lo fono uso tato parliament e batuai fa manuanga mo le so fa pitoa mo o nanga lo tele lo langi International Public Service Day lua firu wono ma ta ua fo le mo le fa manatuina la fenga lenga o malo le so taiao ono lo uso le fono uso tato watino Manu ya tueta to parliament martato malo I fai valo filima la fenga venga martato malo ana saunia le fionga le sui parmia e la unga utu o walfa manatuina le ya so taua o la fenga venga matanga fenga venga martato malo le nganga le la fionga fungftelai
e ba tuai fa munianga mo ngā lofa, ila uwhenga luenga umal malo i o tō maua pēle, on sa i mal fa palpale, malo si rale tino le nganga ma le mafau fau e fa o ila tō o nanga au wale tunu. Ia o tula ia tula lau whionga le, whongftelai fa i welta tō pō o le ngang fa loalo. Malo whaftai, lau whionga te tai in malo, ia wha malo. Wha malo lau sforon pa i o le palmene le nei vaenga o le fiafi. Whaftai e fōrita po inga sui o mtanga luenga mwha lapu tonga tuma oti al malo, ai meise o nisi o le atunu o lo tato ma futa pea. Whaftai sa moa e lau tapo inga, ua e manuia whaiva o lau palmene le nei aso, o no lau tau tapo inga. Ai tātou te lei torpo, te tāru sangatu le sui sfono mo vai maunga tolu, se e saunia se te tālo e whai uai le tātou fono. Malenganga whaloaro. Le tuai lo mātou tama, la o fio le tolu tasi pa ia lava oi. Oi ula mātou ngā luenga e le nea fiafi, sa mātou a mata mea e la o fio. Te tau fo i maono mea ona mātou toi whai ui ati oi. Whawhitai i lau leo leonga ma lau pui puinga i lau palemene ai me se fo. Mātou au whai ngā luenga ma le tāpua inga si o mātou atunu. Whawhitai i whelafulafua inga i le tō whāma le uta o lo e utu pūpū i nai pēr au na nei wa e to tofi ta i lo mātou atunu. Whelafulafua inga i to tono o la mātou palemene nei. Mātou te talo ta mā, a whai o mātou so ona whai se mea le tusa malo finangata. Wha mā ngalo i mātou. A fo ini mea o mātou whai o le ato atoe lau si le whangapa ia. Wa nā o lau a fio o iai le ato anga. Mātou te talo, ia soa i o mātou ua le lofa ma le wha maon. Tu maulo mātou whātua tua. Ia mātou whai ai bea lau a miotonu. E ta i ai lau watunu. Whamanuia lau palemene nei. Whamanuia le au whainga luenga le malo. E maise le whailonga ina o lo lato waso whapitoa tai au. I iai lau whamanuianga i o lato whaivalo filima. Whamanuia le tāpua inga si o mātou watunu o Samoa. E lunga i mātou umanei, le nei palemene. Tāpua inga si o mātou watunu. E maise le au whaatua le lalolangi a toa le manuia. Ma le file mu, le alofa muti vale, ma le alofa sili ese, o la ua fio le tu o le tamā, ma le alu. Ma futa ina pia i mātou, ma afitanga ma whanawhana, ma loa nganga pai, nei o le whaavavau lava. Amen. Amen. Whaftai mo le tarasanga mo lia i lau a fionga, whamanuia le tua i wala uina. O te whasisi latu a tolo pōnei tau manga whono au whai tula whono, se iau lia le aso whono tai au, i le tula iwa tau sfulu i le tai au. Across the sea.